sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bai Habib, connecting Mauritians around the world. Bonzour e bienveni dan Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. Nou pou ansam ziska 14 er, er de Moris, bien sir. Ou apel nou lor 5, nou donn ou enn ti moman. E ou kapav apel nou, e zordi, exsepsionelman, nou pe fer enn lemision spesial bidze 2024-2025, kouma ou kone, inn prezante par le minis de Finans, misie Padayachy, vandredi, e ou ti'nn gagn li an direk lor nou radio, setadir moradio.com, e an kolaborasion avek Mori News. Ou apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, ou kapav apel lor enn telefonn fix, enn telefonn portab, ou kapav apel nou, si ou pe apel nou de letranze, ou bien sir azout +230. E nou ti pou demann ou enn ti faver, nou koz inikman, exklizivman lor bidze ki fek pase, e nou kone ki sak lane, se enn ritiel, se enn seremoni ki inpakte lor nou lavi, li vinn konform a nou bann expectations, a seki nou pe atann, e bien souvan nou desi, bien souvan ena bann desepsion dan tou bann bidze ki prezante dan Moris. E set ane si, enn sitiasion enn tipe pli exsepsionel, parski sa lane la, se le dernie bidze ke le gouvernman isi de zeleksion de 2019, setadir dirize par le MSM de Pravind Kumar Jugnauth, se so dernie bidze, e bien antandi, taler nou pou zet enn koudey rapid lor seki lapres lokal pe dir lor le bidze ki inn prezante vandredi. Donk, ou apel nou lor nimero ki mo'nn fek donn ou, setadir 54 56 68 69, 54 56 68 69. Nou ena enn premie lapel e nou ena Dokter Shamim Jomdali, e ki baze an Afrik di Sid, kouma ou kone, li enn nou bann korespondan regilie an Afrik di Sid, dotan plis ki li osi, li enn bann inisiater ansam ek Kovilen, ki baze li a Londres. Alo? Alo, Bai Habib, bonzour, salam aleykoum. Bonzour, wa aleykoum salam, Bai Shamim. Nou'nn swiv bidze vandredi, e partikilierman le sapit konsernan lasante piblik, ki ou ti ena pou dir nou, eski le problem egi, le preokipasion prinsipal dan le domenn de lasante piblik, de swin de sante piblik, eski le minis e eski le propozision bidzeter inn atak sa bann problem la pou amelior nou sistem de sante? Be, Bai Habib, pareyman kouma boukou bann dimoun ki mo'nn ekoute a Moris, mo panse boukou parmi nou finn les lor nou lafin par rapor a bann mezir ki ti bizin pran dan le sekter de lasante. E Bai Habib, li bien sinp sa, nek nou bizin get bann zafer ki bann dimoun inn pli plengne pandan la dernie ane ekoule par rapor a lasante. Boukou dimoun ti pe atann bann mezir kot pou ena enn sertenn aksesibilite ki ranforse, sirtou pou bann popilasion vilnerab a lakse a bann medikaman. Nou pa'nn tann nanye lor la. Nou finn ena seki zot ti apel le Mauritius Biotechnology Institute, ki ti pou koumans fer bann prodwi farmasetik a Moris. Nou pa'nn tann nanye par rapor a sa osi. Bann mezir ki zot finn met an plas, se bann mezir ki vreman derizwar. Li bon, wi, pou progre enn sertenn sekter zeografik a Moris par rapor a, par exanp, lakonkretizasion de de nouvo Area Health Centre. Me dan lansam, nou trouve ki mem bann mezir ki mwa mo konsider kouma boukou dimoun bien popilis, dan enn lane de lezislativ, kouma, par exanp, pe donn bann alokasion e pe sanz le kriter delizibilite pou gagn larzan gouvernman pou bann tretman medikal, sirtou pou bann kanser. Me pou mwa, li pa enn sistem ki marse dan lalong, kifer nou pe bizin donn dimoun kas pou al zet dan sekter prive e ena mem andeor de Moris, alor ki nou kapav servi sa larzan la pou amelior e ofrir sa bann swin la dan nou bann prop sekter de sante. Li tre danzere pou mwa, parski dan lalong, parey kouma nou dir, zordi, ena dimoun pe sote akoz inn gagn enn ogmantasion dan pansion, me demin, se zenerasion ki vinn zis apre zot ki pou ena pou pey sa. Li pou lamem soz dan le sekter medikal. E lor la, Bhai Habib, kan nou get bann mezir, par exanp, ki finn pran lane dernier, kot le State Bank of Mauritius pe donn bann loan ziska 1 milion san lintere pou bann peyman de bann swin de sante dan le prive, be, li pa enn zafer ki mo ankouraze, parski nou pe ankouraz le devlopman de nouvo form de det, ki enn det medikal, e nou trouv so konsekans ki li kapav ena dan bann gran pei devlope kouma Lamerik. Donk, pou mwa, bann mezir ki finn pran dan lasante, se pa bann mezir ki pou ena enn lefe ki nou anvi direkteman e imediatman e mem dan lalong. E lor la, Bhai Habib, ena boukou zafer ki mo mem mo ti atann ki pou et pri sur le vif dan sa bidze la. Nou kone ki problem dengue, li pe ogmante de mwa an mwa. Ki bann zafer ki nou met an plas pou ki nou kapav ena enn serten kontrol de sa? Nou pa'nn tann nanye. La, nou pe tann leptospiroz, kot finn ena enn nouvo dese ankor. E kone tousala, li pena zis enn lefe dan le sekter de lasante de zan emem, a nivo bann individi. Ena enn gro linflians lor le kote sosial, ena enn gro reperkision lor kote ekonomik. Mem ou imazine, bann dimoun ki ena pou vwayaze, al dan bann pei kot ena malaria, zot ena bann tablet ki zot kapav pran pou pa gagn malaria. Me pou ladengue, nou pa gagn sa. Ou imazine ou si, sirtou, prenan konsiderasion ki dengue i afekte boukou plis pandan lasezon ot, dan le tourism, dan lete, me si bann touris koumans tann sa, be vwala, ena dengue, ena bann, e sa, ena tou bann gran pei, Lamerik, Lafrans, zot emet bann guideline, bann warning ki, vwala, fer atansion, ena tel ou tel lepidemi ki prevalan a Moris. Donk, ena boukou zafer lor la ki pa'nn fer. E zis pou fini, enn ti zafer ki mwa, mo'nn trouve, ki pou mwa, li nozeabon, seki mo'nn lir sa semenn la, dan enn kotidien. Nou pa'nn tann nanye lor amelior lakolekt de san, e sirtou kan nou kone ki nou bizin sa pou bann ka sever de dengue ki pe ogmante. Dan le kouran de lasemenn, mo'nn lir enn lartik lor Le Mauricien, mo krwar, ki fer eta de bann baton ki pe mete dan larou pou bann dimoun ki ena enn sertenn liaison e enn sertenn familiarite avek lopozision pou organiz bann kolekt de san. Me nou'nn desann a sa nivo la zordi, Bhai Habib, dan Moris. Be, mo pa kone si mo bizin expect bann zafer ki vreman konkre o nivo de lasante dan le bidze. Voilà, merci. C'était donc le docteur Shamim Johndally, li res an Afrik di Sid. Nou kone ki li'nn fer boukou travay pandan Covid-19 lor Lafrik di Sid e mem a Moris, li'nn intervenir e li finn donn nou enn portre de seki le bidze 2024-2025 ena, nou kone ena enn gro problem peniri de medikaman dan bann lopital e egalman parfwa dan bann farmasi prive. Nou kone osi ki, si nou get le swin de sante prive, ou al dan klinik, eski finn ena enn bann reglemantasion? Eski ena enn kontrol lor bann tarif? Eski ena bann kontrol, bann laranzman ki ena ant bann lasirans medikal e bann klinik prive? E finalman, tousala pa'nn atake. E le pli gro problem dan lasante piblik, mwa, mo pe dir li antan ki enn klian, antan ki enn pasian ki swiv bann tretman dan bann lopital piblik, osi bien ki dan lopital prive, se o nivo piblik, se ladministrasion. Bann medsin, zot bon, zot tre kalifie, bann nurse, bann infirmie, bann assistant healthcare, bann travayer general purpose, tout est bien, l'équipement, tout est bien, sauf que l'administration, the management of public healthcare, li enn zafer terib, e sa, li fer boukou dimal, e pa'nn pran okenn mezir dan sa nivo la. Nou ena enn prosenn lapel. Alo? Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bay Habib, ki manier? Sa va, ou ki manier? Mwa korek, korek. Mo pe intervenir touzour. Lot fwa, inn koupe, Bay Habib. Mo pa kone sipa ena call rantre ou swa inn koupe par li. Non, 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 pa sa. La dernier fwa, inn fini, nou dan le prezan la, mintnan. Nou get aster la. Ah, wi, nou koz lor bidze, Bay Habib. Ale, koze. Bay Habib, ena enn misie ti vinn dan ou radio, apel misie Ancharaz, Vinay Ancharaz, non? Vinay Ancharaz, wi. Li pe koz lor bidze, li pe dir koumsa, nou pe fini pei, nou pe met pei dan trou. Samem boug, kan misie Ramgoolam dan sa pei la, ena enn ta kas. Li dir sa pei la, ena enn ta kas sa, boukou kas ena dan sa pei la. Me which is which? Mo pa kone sa boug la, sipa ki brans inn trape, si vremem li trap enn brans, dir fwa li enn travayis. Li pe vinn intervenir lor bidze, li pe koze, li pe dir kot pou gagn kas, zot pe pran pei, pe bankroul pei, pe met pei dan trou. Bay Habib, mwa mo dir ou enn zafer, Bay Habib, sirtou sa 4 an ki lesans pa'nn bese la, Bay Habib. Sa kas la pe donn lepep sa, Bay Habib. E gouvernman so travay depi enn kote, li pe fer, mazine, Bay Habib, dan lemond, dan lemond ti ena korona, antie lemond azenou, Bay Habib. Mwa, mo ti ena pou al dan Langleter, mo ti pou al Lafrans, partou, al vakanse, pa ti pe kapav ale. Ti bloke la, aster mo pe profit li. 3 an, antie lemond inn azenou, Bay Habib. Zot pe koz lamone depresi, antie lemond lamone depresi. Pakistan, Brezil, bann gran, gran pei, bann kouma sa, Mexico, Pakistan, Lenn, partou lamone depresi. Pa zis Moris sa. Ou vinn la, Bay Habib, enn dipin, enn dipin 2 pound isi, dan Langleter. Enn dipin 2 pound, kan ou pe travay boukou, e mo fer ou kone, bann la pe koz dimoun pe al deor, pe al deor. Mo viv sa isi, mo trouv bann kamarad, de dimoun koup pe res dan lasam isi. Zot pe dir ou, zot dan pei deor, wi, sa kalite problem ki ena isi la, isi, travay, kot tou. Mwa, mo trouve, bann mizir la inn pran pe, selman ti bizin rant enn tigit, ti bizin pran tigit, bann zafer konprime, ti bizin bes inpe bann konprime, sa mo dakor. Me selman, enn bidze inn aroz partou. E bann la pe dir ou labous dou, labous dou. Ale, labous dou. Be twa, le 1er me, ki to ti fer laba? Labous sa. Vwala, e sa oditer la, li finn kritik, dan enn fason inpe inzis, nou invite ki enn ekonomis, ki dan ki brans li ete, lor ki pie li ete, li pa inportan. Dimoun la inn fer so lanaliz antan ki ekonomis. Be mwa, mo kapav dir ou, sa misie ki finn fer koze la, be ou dan ki brans ou ete? Ou dan brans soley, ou enn brin soley ou? Eski ou osi ou ena enn partizan? Be kouma ou kapav fer bann kritik koumsa? Li pa bon ditou. Ancharaz Vinay, se enn ekonomis ki li ansegne dan Liniversite Moris, li enn tre bon ekonomis, ki li ena bann afinite politik, ki X, Y, Z, sa se so problem. Seki li dir, li dir, zordi mem dan lagazet Sunday Times, li ena enn interview, li explik so pozision. Be mo panse pa ki nou bizin ena respe pou bann lezot dimoun. Parey kouma mwa, mo pa dakor ek seki ou pe dir, me selman mo ena respekte, mo respekte ou, e mo pa pou al donn ou, mo pa pou al blam ou, mo pa pou al kritik ou, mo pa pou dir ou lor ki brans ou asize, sipa ou asiz lor brans, oubien ou asiz dan koulwar Suntrust. Mo pa pou dir ou tousala, mwa. Me selman, fode pa ki ou fer bann akizasion parey, parski mo pou bizin reponn ou, e kan mo reponn ou, ou kone ou ki manier mo pou reponn. E donk, nou ena enn lot lapel, Hassan de Triolet. Hassan, se enn planter, enn ti planter. Bay Hassan, bonzour. Bonzour, Bay Habib, salam aleykoum. Be, mo tann dir ou kontan, te moun sonn petar tou, mo tann dir. Mwa, telman kontan nou kit karo, nou ale, Bay Habib. Tro boukou kas nou gagne. Nepli kone ki pou fer ek larzan. Wi, Bay Habib, zis mo dir sa dimoun la, ki ti koze avan la, la, mo dir li, be, aget Sesel enn kou, si so roupi inn depresie, e si so roupi inn apresie. Bon, Bay Habib, e, ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Planter toultan ti inpe dan bez mem, me depi 2014, sa gouvernman la pa finn ena enn politik agrikol. Zot politik agrikol, zero, zero, seki apel zero. Bay Habib, enn bidze inn pase la. Ki inn donn planter dan sa bidze la? Ena boukou kiksoz inn anonse, Se bann efe danons an pratik zero. Li pe donn sibsid lor bann semans, pomdamour, karot, lot, lot. Eski planter benefisie sa sibsid la? Ou inportater sa bann semans la ki gagn sa sibsid la? Eski bann inportater zot remet sa sibsid la a bann planter? Se enn gro kestion ki nou bizin poze. Right? Be, Habib, ou kone zordi, si mo anvi bouldoz mo terin, mo bizin al inskrir enn an an avans. Si mo inskrir azordi la, se apre enn an ki mo pou gagn enn bouldozer pou met dan mo terin pou bouldoz sa. Me kan mo pou plante, be, Habib, antretan, kouma mo bizin viv? Zordi, nou ena Irrigation Authority. Klinikman, li fini mor. Li ena lekipman, ni li ena mindev, pena dimoun pou travay. Dan 4 mwa, enn fwa li vini, li aroz enn tigit nou terin, li ale. Me eski ou krwar nou kapav prodwir? Mo rant dan bazar zordi, enn liv lalo 150 roupi. Enn liv patrol 75 roupi. Hein? Enn leti 50 a 60 roupi. Enn liv brinzel 70 roupi. Li ale mem koumsa. Konbien kas ou pou donn dimoun? Dimoun la zame pa pou ase, parski ou pa pe met dan lekonkre. Bizin investi. Pli gran problem pou bann ti planter, se akse a later. 80 poursan, 90 poursan planter, zot pa propriyeter terien. Zot lwe terin. Me ou donn zot fasilite, donn zot mwayin. Olie ou donn zot bann ti larzan, larzan ki pou fer? Donn zot mwayin, donn zot fasilite, pou donn zot, e donn zot swadizan sibsid lor bann ekipman. Me ki ekipman sa ti planter la pou al aste? Ki ekipman? Li pou servi enn fwa letan, ki ekipman li pou al angaz so kas, mem ou donn sibsid? Alor, mwa, mo dir, ou bizin defini enn politik agrikol. Parski lasekirite alimanter, touletan nou finn koze, me zame nou finn kapav prodwir. Rodrig, li kapav koz sekirite alimanter, parski zot ena ase ki zot pa bizin export ver Moris. Me Moris ki li ena li? Ou bizin ankouraz, ou bizin al ver bann propriete sikriyer. Lontan, tou etablisman ti donn planter karo 50, 100 arpan al plante. Inn aret done sa. Fer zot donn terin ankor. Tou sa bann terin ki inn abandone la. Fer land bank, ramas zot, donn bann planter ki interese plante. Zot inn pe donn nou sibvansion lor laser. Me mo pena terin, kot mo pou al mont laser, bay Habib? Vwala, mersi Hassan. E nou kone ki, efektivman, nou ena enn gro problem, seki zot apel lasekirite alimanter, ki zordi nou apel li lasouvrennte alimanter, ou ena manze kot ou, ou plant bann zafer ki ou manze, bann zafer ki ou konsome. Azordi, nou dan obligasion inport bann legim, non selman kan nou ena enn sitiasion de sesres oubien de gro inondasion, me an zeneral, nou pe kontigne inporte koumsi inn vinn enn labitid. Me la, seki nou tande, fret par bato, fret, li pou ogmante plis ki 100 poursan a 150 poursan selon bann ransegnman. Me ki manier nou pou fer e ki manier nou pou kapav tackle nou problem, nou larzan ki nou gagne pou nou kapav aste seki nou bizin pou nou manze? Donk la, nou al a Londres e nou retrouv linisiater de cette radio, c'est-à-dire moradio.com, Connecting Mauritians Around the World. Nou ena Kovilen Narsinghen. Alo? Bonjour, Bhai Habib. Bonjour, Kovilen. Et bonjour à tout bann oditer de Mo Radio et Mori News. E kouma zot kone, nou ena enn kolaborasion avek Mori News, donk se tre bien. E pou tou dimoun, kouma nou donn lokazion, laparol o pep, pou koze nou tande. E mo fer enn ti komanter avan ki mo al o bidze, Bhai Habib. Mo panse, kouma mo dir, nou donn lokazion, nou donn enn telefonn pou dimoun kapav intervenir an direk. Me mo panse bann dimoun vinn enn tipe responsab. Tou kom sa oditer zis avan Bhai Hassan de Triolet, ki finn enn tipe pezoratif kan nou tret Vinay Hansraj de boug. Wi. Se enn tipe malelve, hein? Donk, mo panse misie la konpletman akote de laplak. Mo explik mwa. Vinay Hansraj, sa misie la bizin kone ki li ti kandida du MMM an 2019 a la sirkonskripsion nimero 9. Mo donn bann detay avek presizion. Donk, pena nanye a fer avek Ramgoolam, se pa kwa, si, li ena, kapav ena so afinite politik, li ena ledrwa pou defann le gouvernman aktiel, me fode pa tret bann dimoun de boug e zoure, pena nanye, kan intervenir. Donk, kan li pe koz enn dipin 2 pound, ankor enn fwa, li pa konn larealite. Enn dipin kan ou aste 70 pence, al kalkile an larzan morisien, ou aste enn moul transe, se mwins ki 1 liv ankor enn fwa, mwins ki 1 pound, apepre 90 pence. Donk, li pas akote de laplak kan li pe vinn koze. Seki dimoun bizin konpran, Bhai Habib, le bidze ki finn pase, se kouma dir, kouma nou dir, donn razwar dan lame enn zako. Donk, se sa ki pe arive, enn bidze popilis, mo redir li, kouma mo ti intervenir lot zour, kan nou get bann parlmanter ki pran lepep morisien, bann inbesil, ki kone ki boukou de Morisien pa konpran angle, sa kantite la. Alor, so intervansion, lintervansion di minis de Finans, finn an angle, pou vinn deblatere, dir bann mezir ki, ankor enn fwa, kouyonn lepep, sak bidze, Rivière des Anguilles dams, bla, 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 kouma dir, pe vinn montre ki zot pe kas gran pake. Apre, bann mezir popilis finn fer li an franse pou dimoun dir, "Wi, gouvernman la pe kas pake." Me or, kan nou get enn ti kout, ou enn papa ou mem, Bhai Habib, kan nou fer nou bidze nou lakaz, nou pa al odesi di mwayin. Nou get le to d'inflasion azordi. Be sa roupi la, kot li ti ete 10 an de sela, se pli lamem soz. Donk, pansion ki bann dimoun gagne avek le to d'inflasion, donk, li lamwatie, mwins ki lamwatie, so valer, so pouvwar dasa dozordi. E donk, li konpletman pou mwa iresponsab, ankor enn fwa, sa bann fason de fer di gouvernman pou zot gagne, perdi, parski zot Alo? Alo? Parski definitivman zot pe ale. Wi, definitivman zot pe ale. E donk, pou zot devid lakes, apre, gete ki zot pou fer. Donk, sa li iresponsab. Pou mwa, se pa enn bidze ki vreman responsab, se pa enn bidze ki vreman ti atann li fer so kou dekla kouma bizin. E donk, mwa, mo panse lavey de zeleksion, zot pou bes petrol, diesel. Sa se bann mezir ki zot trouve dimoun pe kriye. E ankor enn fwa, se bann mezir popilis, me li pa finn ena so kou dekla bizin ena. Voilà, mersi boukou. Be, mo pe signal ou ki diaspora kapav grandi, hein, si ou dir mwa, bann la pe ale, zot pou nepli dan pouvwar, be enn parti pou vinn etabli zot petet dan Londres. Voilà. E nou, Ah ben, absoliman, Bhai Habib, le Mauritius Global Diaspora pou inplike dan leleksion, nou pou pas mesaz, tou nou bann fami, tonton, tant. Voilà, mersi boukou. Nou rapel nou bann oditer ki ena 400 000, anviron 400 000 Morisien ki viv aletranze. E si nou tir 100 000 ladan, bann mwins ki 18 an, donk potansielman, bann adilt, nou ena apepre 300 000. E se bann dimoun ki enn parti de nou target de nou moradio.com e de Mori News, se zisteman donn laparol a bann Morisien de la diaspora e osi, biensir, bann Morisien de Moris. La, nou ena Devraden ki pou koz ar nou. Bonzour. Bonzour. Bonzour, vanakkam. Vanakkam, voilà. Ale, ouais, sa va. Ale, nou ekout ou. Dir nou enn kou, bidze la, kouma ou pe trouve la? Ah oui, ah oui, hein, c'est très intéressant ki omwin enn radio pran kontak avek mwa. Parski lezot finn bliye mwa. Pa grav. Non, me sa pena problem. Alor donk, mwa, mo trouve se plito enn bidze sedikter. Enn bidze ki pe anvi sedwir lapopilasion. Enn bidze ki pena gran vizion ekonomik. Absoliman, bidze zordi vinn enn zouzou dan lame sa ki o pouvwar. Li pa korek kan avek sa mem bidze, avek enn bidze sirtou, ki nou bizin fer sa enn gran zafer sa, ki bizin enn gran lexersis. Nou bizin trouv dan lavenir ki pou arive. E zordi, kan nou get bidze la, absoliman, on va dir, pou di zour o landime, pe get demin ki pou arive, trouv enn solision, apre demin ki pou arive, trouv enn solision, trouv dan 6 mwa, trouv dan 1 an. Li pa korek ditou. Si nou pou al dan sa fason la, mwa mo panse, pena bel lavenir ekonomik pou sa pei la. Li tre, tre grav sa ki finn arive avek sa bidze la. Nou kapav dakor, enn kou, de kou, nou kapav les pase. Me la, li vinn danzere. Sirtou kan nou kone nou ena boukou defi nasional e internasional. E la, li vinn tre, tre grav. Li vinn tre, tre grav kan nou trouve bidze la pe vinn kouma enn zouzou, kouma nou pe dir, enn zwe zanfan. Par exanp, zot dir koumsa, somaz finn bese. Zot bizin pran an konsiderasion ki boukou zenn pe kit sa pei la pe ale. Boukou zenn pe kit sa pei la pe ale, pa dir somaz inn bese. Pran sa bann zenn ki kit pei inn ale, met isi, apre nou get leto somaz. Sa mo dir ki li bien tre, tre grav, ki pa pe fer lanaliz ki bizin fer avek sa bidze la. Vwala, mersi boukou pou sa lintervansion la. Mo pou zis dir ou ki, kan li pe dir ou somaz inn bese, li pe dir ou somaz leto a 6 %, e nou tou kone ki, kouma sa mezire, fode ki ou anrezistre ou, fode ki li ena enn releve, e li ena enn evidans ki vreman ou enn somer, e nou kone ena enn kantite bann lezot dimoun ki zot fer enn ti biznes, apre sa tegn, me zot pa anrezistre zot kom somer. E osi, ena enn FMI pa dakor ditou avek sa sif la, e mo kone mwa ki mo pe poz enn kestion, hein, mo pe poz enn kestion, reflesi bien. Eski ena enn tre o kad di minister de Finans oubien ki ena direkteman konserne avek Statistics Mauritius, eski li finn refiz fos bann sif pou avoy bann lorganizasion internasional? Mo pe poz lakestion, ena dimoun inn dir mwa wi, me mo pa kone, mwa, mo pa pe dir ki li koumsa, me eski finn ena enn o kad inn bizin ale, linn demisione parski linn refiz fos bann sif pou ki nou prezant bann sif a bann lorganizasion internasional, bann sif ki nou egzazer li. Par exanp, eski leto de somaz li vreman 6 %? Eski leto d'inflasion li pou pa 4 %, pa 5 %? Nou bizin poz lakestion. Mo redir li, mo pa pe fer okenn akizasion, mo pe poz lakestion e se mo travay, se mo obligasion de poze de kestion. Li parey kouma enn sofer, si ou anpes li kondwir, li pa pou kapav asim so fonksion de sofer, so metie de sofer. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Bonzour, se Ashley de Curepipe. Wi, nou ekout ou. Bay Habib, ou kone, ena enn mons ki pli parti MSM ti kre. Ou kone ki mons mo pe dir ou la? Ou kone ki mons mo pe dir ou la? Dir mwa, ena plizier mons, dir mwa lekel. Le FCC. Ou kone ki kalite lalwa zot mete ladan, dan sa FCC la? Bann la kapav rant dan lakaz, bann la kapav met kamera, bann la kapav fer seki zot anvi. Alo? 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 Non, me fode pa nou telefone, li koup telefonn la. E donk nou, kouma mo pe dir ou, malsans sa misie la pe koz lor, linn regagn li la. Alo? Alo, wi. Ale, telefonn inn koupe enn kou, wi. Wi, te touzour FCC mo pe dir ou. Dakor. Wi. Ou kone, bann la pou servi sa avan eleksion. Pou aret bann gran, gran politisien. De lopozision. Se enn mari mons sa, Bay Habib, sa FCC la. Ou kone ki ete sa? Li pe dormi la, Bay Habib. Apre, ena enn lot ti mons ankor pe dormi la. Se ena bann ti kre pou aret bann dimoun la. Mo pa pe gagn so non. Enn striking team, Bay Habib. Ah, SST. SST. Wi. Ou rapel kalite fraka sa ti fer, Bay Habib? Boukou fraka, wi. Ti ena planting boukou. Dimoun inn bliye sa, be la lakoz nou rant dan period eleksion. Dimoun, kouma dir, bann la pa pe tro servi sa la. Ou imazinn ou, si sa gouvernman la gagn eleksion ankor, Bay Habib, ki kalite dito sa de mons la pou fer nou popilasion? Nou pa pou ena lavwa dan sa pei la, Bay Habib. Exak. Bay Habib, mo pena nanye kont Navin Ramgoolam. Korek, selman pli gran erer seki linn fer, Bay Habib. Li inn kit pouvwar, linn ale. Li pa'nn kit pouvwar dan lepep so lame. Linn kit pouvwar dan lediab so lame. Ou rapel enn fwa, mo dir ou enn koze, Bay Habib, des anges pas des ennemis, lor radio, ou ti lor Top FM. Yes. Nous sommes gouvernés par le diable. Ou rapel sa? Wi, mo rapel, wi. Wi, be samem, se enn sak beze nou pe ramase zordi. Tou lalwa seki li pe kre, Bay Habib, tou zafer seki li pe kre, nou bizin aksepte. Ou rapel lalwa imigrasion, savedir fek mazinn parti nou al deor, kan se pa kontan 55 laba. Kan vinn Moris, li pou deside. Ou rapel sa? Wi, wi, wi. Be ki kalite dito sa MSM inn fer sa pei la, Bay Habib? Vwala, nou les lapopilasion pran so desizion kan ler inn vini, kouma nou dir, kan ariv, when we come to the bridge, nou a deside si nou pou traverse ou pa, e se lepep ki pou deside, lepep so verdik li souvrin, mo pena nanye kont, si lepep inn vot X, mwa mo pa kontan X, mo pa gagn drwa dir ki lepep inn mal vote. Sa, li pa existe dan mo ADN, mo enn demokrat, pe inport seki lepep deside, nou bizin aksepte. Me li vre osi lor FFC, setadir ki ti ena enn moman kot gouvernman MSM, ti ena PMSD, tou ti ansam de Xavier Duval, zot ti vot enn bann lalwa pou kree enn Prosecution Commission lor latet de DPP, DPP ki enn post konstitisionel, savedir enn ziz ou enn ex-ziz, enn dimoun ki pou vinn asiz lor latet DPP. E sa, PMSD, avek kouraz, e nou remersie li, nou felisit li, li finn kit gouvernman mem, linn ale, proze la inn tonbe. E zordi, avek sa lot zafer ki pe fer pou FFC, sa osi, kisannla ki pou nome alatet? Bann azan, bann dimoun ki swiv tou seki le gouvernman dir, e eski li pou indepandan? Eski li pa kouma IBA, IBA li ena zis so mo ki indepandan. Independent Broadcasting Commission, la gete independent la bizin tire parski li pa indepandan. Seki mo pe rod dir ou, ki sa enn problem, e azordi, mo espere ki PMSD pa al rant dan ek MSM e ki demin li pou al defann sa lot komision la, e alatet sa komision la, ena sans enn lot azan politik mem ki pou vini, e nou, soyons sérieux, misie. Nou pran enn lot lapel, nou rapel zot ki zot kapav apel nou lor nimero la mem ki mo gagn problem toultan. 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou lor ninport ki telefonn ki ou ena, pena okenn problem. Nou pran enn lot lapel. Alo? Bonjour, Bhai Habib. Bonjour. Bonjour tous les auditeurs. Wi. Mo ti anvi koz lor enn tem zordi mo'nn prepare, me enn tem vreman inportan parski mo panse letan mo pe get tou bann Morisien ki pe dir zot pe soufer avek kou de lavi, zot pe soufer avek tou bann pri pe monte. Donk, mo ti anvi koz enn zafer ki tou Morisien, kouma dir, nou'nn vinn zero dan matematik, parski gouvernman inn pran 81 miliar, inn met dan MIC, pena okenn transparans, pa kone si inn ranbourse. E kan li'nn fer sa, se kouma dir gouvernman inn donn le 1% deza ris, inn vinn pli ris avek larzan 81 miliar, e sa se larzan kontribiab. E an mem tan, inn fer 99% ki pa ris vinn pli pov kan li'nn fer sa. Eski tou larzan kontribiab, bann taxpayers dan Labank de Maurice apartenir a propriyeter lotel, ki osi bayer de fon du MSM? Kan bann lotel inn deza fer profi rekor post-Covid, rekor miliar afise par MCB kont kot ena larzan, pena moralite, zis ranboursman aster profitab MIC 81 miliar kapav ed bann defisi bidzeter, kapav ed boukou pou soulaz lapopilasion. Sa dwa et enn win-win pou lezotel e osi pou le taxpayers. Demin, ena enn lot Covid, kot lotel pou regagn miliar ankor si MSM pa o pouvwar? Li tris, nou obzerv sa koumsa, me pena okenn zournalis kouraze, indepandan, ki mo kone, ki kapav apel le sef du MIC, Misie Louis Rivalland, so papa ti enn bann pli gran advisor Parti Travayis, plis respekte, inn swazi par le MSM pou partaz miliar larzan kontribiab san transparans a tou so bann kouzin ris. Eski Morisien oblize trime pou zwenn le de bout e le 1% pran zot larzan kontribiab par miliar al konstrir lotel dan lot pei? Tou dimoun pe pwint ledwa Pinokio e Padjati ki inn gagn komision dan 81 miliar dan Dubai. Me eski Morisien realize ki si MSM oubien e osi le shareholders, le benefisier du MIC, le de, zot pe refize pou retourn sa larzan ki taxpayers' money, parski pa'nn done sa, pa'nn donn kado sa, inn prete sa Bhai Habib. E sa mem larzan kapav servi sa pou ed boukou bann fami dan Moris. Mo pa konpran ditou kifer e le MSM e le MIC pe fer kouma zot pa pe konpran. E seki tris ladan, popilasion pa pe kone kot zot larzan pe disparet. E pena enn dimoun si kapav dibout pou sa a Moris. Pena enn radio osi pou ena toupe, pou ena lekoulo pou apel Misie Louis Rivalland pou vinn donn lefe, parski larzan kontribiab. Li bizin transparan, li bizin accountable. Sinon, se lafrod, pir e sinp. Mo pa pe kapav pran langazman pou mo bann lezot konfrer, me antouka, mwa, mo pa per ni Misie Rivalland, ni Misie X, Y, Z, me selman, mwa, mo kone ki, kan mo ti dan lot radio, e bien souvan, zot pa ti pe mem vinn avek mwa, parski zot dir ki mo enn hostile. E donk, li vre seki ou pe dir, ki mo ti enn parmi bann dimoun ki denons sa lor Top FM. E si ou rapel, alepok, kan ti ena Covid, et cetera, mo ti pe dir ki, kifer pe pran nou kas ki nou'nn ramase, ki enn, tou seki ena dan fon, ki manier inn transfer, inn al dan bann lezot fon, e ki pe servi sa pou finans, pou sibvansionn bann gran konpagni lotelri. E nou kone nou, se pa Bay Goul, se pa Bay Vijay marsan gato, se pa entel ki li vann dalpouri, li vann roti, e ki gagn sa sibvansion la, se bann gran lotel, e parmi ena fami misie la. Ou pa bliye, fami misie la osi ena lotel. E zot gagne, tousala inn gagne, inn bien tape lor sa fon ki nou kas inn ramase, se enn rezerv. Kan ou gard enn rezerv, kan letan difisil, ou servi ou rezerv. Me inn pran larzan la, inn donn bann la, e konbien inn ranbourse ladan? Se enn kestion ki li bizin reponn. Me misie Padayachy, mo pa kone si pa li gagn letan reponn tousala. Nou pran enn lot lapel, e set fwa si, nou ena enn lapel de Patrice de Beau Bassin. Ale, nou ekout ou. Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bonzour tou bann oditer. Mo ti anvi, Bay Habib, telefonn ou pou rann enn omaz a ou, Mervyn Beaton, e dot zournalis ki pe fer zot travay bien, konparativman a bann ki vann zot konsians avek diab pou larzan. Mo remersie ou boukou pou sa, e kontigne dan sa vwa la, ou pou ena tou nou sipor. Mersi boukou, mersi. Nou ekout ou. Alo? Vwala, mersi boukou, sa ed nou, sa fer nou gagn kouraz, sa motiv nou davantaz, kan dimoun rekonet ki nou pa, nous ne sommes pas et nous ne serons jamais bann dimoun ki pou al vann zot konsians pou kelke sou, oubien pou enn pos, oubien pou X, oubien pou Y. Nou pou kontigne fer nou travay, an depi de tou difikilte ki nou gagne, an depi de tou bann problem ki nou gagne, an depi de bann problem ki demin, nou pa kone ki kote, kan, ki dimoun, ki zot kapav fer nou, me nou pa, nou ena, kouma nou dir, nou ena lapopilasion, enn bon parti lapopilasion deryer nou, e nou ena Bondie ki pou protez nou. Mersi boukou. E la, nou ena Brian de Lil Moris set fwa si. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour, Brian. Bonzour. Nou ekout ou, lor bidze, dir nou. Bidze la, li oblize zanfan dimoun sa. Nou ena enn problem ek son la, hein. Alo? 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 Ben, misie Brian, ou apel nou, e la ou pa kone ki ou pou dir, ben nou pran lot lapel dek nou gagn lot lapel, e nou rapel ou ki nou pe fer enn break imediatman, e nou rapel ou ki ou bizin apel nou lor nimero la mem ki mo pa trouve. Lor 5456, bon, pa grav. E ou apel nou, nou pou donn ou nimero la deswit. E donk, lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, sorry, mo memwar pe koumans gagn bate lor bann ti pti zafer, me mo pa bliye seki finn pase dan tel lane ou tel lane. Nou fer enn break e san dout nou larezi pou avoy nou enn zoli ti sega pou nou kapav ekoute, sirtou de zour apre bidze. Lepep ou koze, nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bay Habib, connecting Mauritians around the world. Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Moradio. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti ape roule ar marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn Lorraine avek twa, pou li amenn lavi bakanal. Mo mazinn Celia, Celia, diboute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa, Celia napa 17 pou marye. Twa to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Twa to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Moradio. Samdi mo vini, mo fizon ranpli dan mo pos. Mo'nn bien soule, mo fer vizion Celia divan laport. Mo kriye Celia, Celia, Celia napa ti la. Abo, ali wawa laba, Celia ti ape roule ar marin. Mo kriye Celia, Celia, ti fam lasasin. To finn antrenn Lorraine avek twa, pou li amenn lavi bakanal. Mo mazinn Celia, Celia, diboute mo plore. Mo mama ti bien dir mwa, Celia napa 17 pou marye. Twa to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Twa to mazine, mo pe rod lavi ar marin. Ena trwa kat samdi to'nn soule, napena fizon dan to pos. Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Moradio. Lepep, ou Koze Nou Tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Vwala, retour avek Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. E biensir, so nimero telefonn, se 54 56 68 69, 54 56 68 69. Nou res a Moris e nou retrouv Alain Jeannot, ki enn de bann portparol de PRATS, se enn asosiasion, enn ONG ki pe lager kont aksidan de la rout, setadir la sekirite routier, ki lontan nou ti pe apel li, mwa, mo pe abitie apel li linsekirite routier. Donk, Alain, bonzour. Oui, Habib, bonjour. Voilà. Bonjour et bonjour à tous les auditeurs, hein. Wi, nou ekout ou enn kout an se ki konsern le mezir anonse, e eski sa kapav atenie, kapav diminie le nonb daksidan de la rout? Ou kone pena, anfin, amwin ki mo'nn rat kiksoz, mo pa'nn trouv gran mezir par rapor a la sekirite routier, hein, mo pa'nn trouv direkteman lie a la sekirite routier, mo pa'nn trouve, mo'nn trouv bann mezir d'ameliorasion o nivo de la rout, tousa, li pou ena enn linpak direk lor la sekirite routier, lor rediksion aksidan, me selman pou, kouma dir, prevenir mem bann kolizion, parski fale nou konpran ki dan Moris, ena 36 400 kolizion par an, pa enn sa, hein. Bon, evidaman, e pa tou sa bann kolizion la ki fer mor e blese, erezman, hein. Me toudmem, lane dernier, nou finn gagn 138 mor, 3500 blese, e sa 36 400 aksidan la, ki fer ou enn aksidan tou le 15 minit, e li kout a Leta ant 6 e 8 miliar de roupi. E mo pa'nn trouv, par exanp, bann ti lanvlop ki konsakre a, admeton, hein, enn mezir direkteman lie a la rediksion des aksidan. Nou kone ke la vites, se enn de koz des aksidan e mem enn koz agravan, parski pli ou roul vit, plis, kouma dir, ou kapav ena mor e blese. Dayer, ou pa bizin mont lor enn pie koko pou get leta bann loto, ou pa bizin mont lor enn pie koko pou kone zot roul vit. E sa, li kout a Leta 6 a 8 miliar de roupi par an. E ti kapav met enn ti lanvlop pou bann kamera, speed cameras, par exanp, pou bann lantretien de sertin mobilie de rout. Azout armonizasion des indikater de vites lor lari. Ena landrwa ou pe pase, ou pe trouve 60 kilomet er, mem kalite landrwa, enn lot plas li 40, enn lot plas li, ou konpran ki mo pe dir ou la? Wi, wi, mo konpran. Donk, domaz, me mo pa finn trouv sa. Mo pa finn trouv sa e mo espere kanmem ki ratrap le kosh parski nou pe viv dan enn kontex kot le nonb de veikil, li pe ogmante de 4% toulezan, Habib, 4% toulezan, li fer ou boukou, hein. Si nou konpar par rapor a ena 40 an, 30 an de sela, nou laflot de veikil, li ogmant par 600%. Mo pe inpe fatig ou avek sif, hein, me mo bien oblize. Habib? Mo pe dir ou, kitfwa mo pe inpe anbaras ou avek sif, et cetera. Non, mo pa anbarase avek sif la. Me mo bien oblize ilistre lasitiasion. Akot le nonb de veikil, li pe ogmante par 4% par an, e la nou pe trouve ki ena bann sertin dimoun ki pe gagn bann fasilite duty free, par exanp. E sa, li pou ogmant ankor plis le nonb de veikil. Se pa le nonb de veikil ki enn problem, kwaki ena enn gro problem de konzestion routier osi ki lie avek, me bon, me se osi lexpozision, hein, e donk, mwa, mo ti a swete ki ratrap enn tipe labal e ki fokis inpe lor sa bann mezir, sa bann politik ki an faver, ki akonpagn nou pou redwir le risk routie e redwir bann soufrans imenn. Mersi. Alain, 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 alo? Wi, wi. E enn ti kestion, enn ti kestion, hein. Ena dimoun panse ki avek, malgre ti ena sertin fay, ti bizin reintrodwir, reaplik enn sistem de permi a pwin. Eski ou, ki ou ena pou dir lor la? Ou kone, le permi a pwin, ou bizin konpran enn zafer. Le permi a pwin, li pa enn remed mirak, hein. Li pa enn remed mirak, parski mo kapav donn ou bann lexanp, bann boukou de pei, tel ke la Malaisie, Lafrik di Sid, vwar mem Lenn pe introdwir ou inn fini introdwir. Akot ena permi a pwin, me ena enn performans o nivo de la sekirite routier, kouma ou dir, ou mem linsekirite routier, ki pa bon ditou. Li ena dan sertin ka ki de, trwa fwa pir ki Moris. Le permi a pwin, li marse dan enn kontex partikilie. ou kone, kan donn ou enn loto pou roule, be fode donn ou enn manuel d'instriksion e fode donn ou lakle kontak osi. Li marse, li dan enn kontex partikilie e sa, se sa ki pou fer sa sistem la marse. Mwa, mo panse ki o nivo de nou nivo de lasekirite routier a Moris, li dan pins, ki fer, parski dabor nou ena enn laflot osi ki vilnerab, setadir, ba, boukou de deux roues motorisées, 40 % deux roues motorisées, ki expoz nou boukou plis a bann aksidan e bann mor, ou konpran? Li al boukou pli profon ki sa, Habib, e nou ena osi enn gro problem de konportman, e zisteman, le bidze ti kapav allocate, kouma dir, bann sansibilizasion, bann kanpagn, bann metod dedikasion di pep, akonpagnman, kouma mo dir ou, pou ki nou kapav adres sa bann problem la. Mersi, Habib. Voilà, mersi bien, Alain. Alain Jeannot, li enn portparol, enn bann portparol de PRATS, se enn asosiasion, enn organizasion non gouvernmantal ki pe tre aktif lor terin e pou sansibiliz lapopilasion, e li ena toutafe rezon ki, o nivo de Leta, o nivo de bann institision etatik, ti kapav ena enn efor inpe pli, enn pli gran efor pou fer enn kominikasion ki kapav tous lapopilasion. Lakominikasion, se pa selman ou asize, ou fer enn kominike, ou sign ou nom anba. Non, lakominikasion, eski, ki so linpak? Ou rapel lontan ti dir, ne crachez pas en public, parski ti ena problem tiberkiloz. Enn de bann kominikasion piblik, enn bann kominikasion piblik le pli efikas ki mo'nn trouve dan mo 77 an mem. Donk, mo panse ki bizin fer enn zefor o nivo de Leta, o nivo de bann institision etatik, pou ki fer enn kominikasion ki ena linpak ki nou swete, e larzan ki nou mete ladan, larzan ki nou depanse pou nou fer bann kominikasion, fode ki bann kominikasion li efikas. Sinon, li res dan tirwar, sinon, li res lor papie, sinon, lapopilasion pa konpran ki'nn dir ladan. Nou bizin enn travay sistematik pou fer, e nou, mwa antouka, e nou, ki li Mo Radio, ki li Mori News, nou disponib pou donn enn koudme, me tou sinpleman, nou bizin kapav travay ansam, parski li pa konsern le gouvernman, li pa konsern le parti o pouvwar ou le parti o pouvwar, li konsern lapopilasion tout antier, e nou ena, nou signal zot ki zot kapav apel nou lor 54 56 68 69, nou ena enn lapel. Alo? Alo? Alo, Bhai Habib. Wi, bonzour. Alo, Bhai Habib. Wi. Bonzour, namaste. Namaste. Mo apel Vispa Kovilen, se pa Kovilen ki Langleter la, hein, se lot Kovilen ki dan Lostrali. Ah, ou dan Lostrali. Voilà. Ki ler li ete laba la? Ah, li 6h55 dan Lostrali. Aswar, hein, aswar. Tanto. Savedir fini fer nwar tou. Fini ariv tanto, fini fer nwar tou. Fini fer nwar tou. Ale, nou ekout ou, nou ekout seki ou ena pou dir. E mwa, dan Perth, li 3h55, parski Perth ena 3h30 diferans. Dakor. Ok? Parski Lostrali telman gran. Ale, nou ekout ou. Seki mo ti anvi dir, mo'nn get diskour bidze, mo'nn get tou bann zafer, mo kone dimoun pe dan difikilte, mo'nn tann medsinn pe vinn ser, gouvernman finn donn inpe benefis bann lezot dimoun, pou, kouma dir, soulaz zot bann problem. Me kestion ki mo poze, tou gouvernman, zot gagn, zot persevwar larzan par tax. Pena lot mwayin, TVA, lot mwayin, la dan Moris, ena CSG, CSG ki enn lot tax ki pas lor dimoun. Me kestion ki mo poze, zot, kot zot pou gagn kas? Swa zot, pena lot mwayin, amwin zot pran prete partou, ki fer pei la andete, oubien takse dimoun. Devalie roupi, gagn plis lor TVA. La, seki mo pe konpran, zot pe donn CSG, pran dan fon CSG pou donn dimoun. Be, zot pe takse enn sertin dimoun ki pou peye, sirtou bann dimoun ki travay dan sekter prive, zis prive, hein, zis ki pe pey zot CSG, hein, pe pey zot CSG, pe pran sa kas la pou donn zot dimoun. Mo konpran, me kestion ki mo poz mwa, kan mo get tousala, kan mo dan Lostrali, mo get enn lot sitiasion, mo get li diferaman, mwa, hein. Parski mo abitie ek enn lot sistem, aster la. Mo pe dir si ninport ki sistem ki pli bon, ki move, mo pa pe kritik personn, mwa, hein, se pa mo bi la, hein. Par exanp, mo poz enn kestion, enn dimoun kouma Navin Ramgoolam, eski li bizin gagn pansion vieyes? Pravind Jugnauth, ki ena plis ki 60 an, li bizin gagn pansion vieyes. Paul Bérenger, oubien misie Lagesse ki la, oubien kisannla ki dale, sipa ki zafer, ki gagn plis ki 60 an, bizin gagn pansion vieyes. Dapre lalwa, se zot drwa, mo pena nanye kont zot, sa, kont sa, me eski zot bizin li? Oubien dimoun ki Obeegadoo inn met deor pandan Covid, dan pena lakaz, inn skwat terin, sa bann dimoun la ki bizin plis. Sa bann kestion ki dimoun bizin poz zot mem. Kot pou gagn kas pou pey tousala, zot pou pran dan ou pos. Mo krwar tou zafer ki kestion ki bizin poze aster la, e kot pou gagn kas dan ou pos. Voilà. La, mo aret la, Bhai Habib. Mersi, mersi boukou. Nou bien kontan nou tann nou bann konpatriot ki viv aletranze, e seki nou apel la diaspora morisienn. Dayer, laradio, moradio.com, e avek nou kolaborater Mori News, nou, enn nou bann target, enn nou bann lobzektif, se zisteman donn laparol a bann Morisien de Moris, me osi a bann Morisien ki viv aletranze. Mo rapel ou, ena apepre 400 000 Morisien ki viv aletranze. Nou ena 1 milion adilt apartir de 18 an. Donk, li enn potansiel pou nou, pou nou koz ek zot. E nou tre, tre kontan sak fwa ki nou gagn lapel depi deor. E kontigne apel nou e nou pou ale ziska 14 er, er de Moris, bien sir. E la, pou lemoman, nou pou propoz ou enn de nou bann ribrik ki nou abitie fer tou le semenn. Nou pou ena Yogita an lign, e Yogita ki pou fer nou enn rapel de bann tit ki ena dan lapres etranzer. Yogita, bonzour. Bonjour Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère ce dimanche 9 juin. Au Royaume-Uni, The Observer finn repran le commentaire du Premier ministre Rishi Sunak ki dir ki l'économie du pays se porte très bien. Kan ofe, enn rapor du Resolution Foundation pe dir ki depi 2010, le Royaume-Uni so krwasans ekonomik ba, parski so popilasion finn ogmante akoz tro boukou imigrasion. Rapor la pe dir ki par an, popilasion de Royaume-Uni grandi par 6 milion dimoun e trwa kar ladan se atraver limigrasion. The Guardian finn osi raport le ka de enn karousel ki finn mal fonksione dan le sid de Londres, a Lambeth. Finn ena kat blese, parmi enn fiyet de 11 an. Bann otorite konsernan le Health and Safety finn ferm sa park atraksion la e pe menn lanket lor sa aksidan la. Daily Mail finn koz lor Prins William ki finn al Lafrans pou 80em aniverser komemorasion de bann solda de la Deuxième Guerre mondiale, kot li finn zwenn bann sef de plizier pei, entre autres Joe Biden. A note ki le 6 juin 1944 mark la fin de la Deuxième Guerre mondiale et la défaite des nazis lor lakot de Normandie. An Frans, Le Monde pe koz lor eleksion eropeenn la pli inportan de listwar. Ena 360 milion sitwayin ki bizin vote ant 6 zin e 9 zin pou elir 720 depite pou Lerop. Bann defi ki sa parlman la pou bizin releve, li paret pli desiziv set fwa si, akoz bann kantite e gravite de bann kriz, parmi le sanzman klimatik. Le Monde finn osi koz lor enn operasion an ger Izrael, pardon, Le Monde finn osi koz lor enn operasion de ger izraelien a Gaza, kot Izrael finn liber kat otaz, me sa finn koz lamor de santenn de Palestinien. France 24 finn koz lor vizit du lider Volodymyr Zelensky an Frans pou 80e komemorasion de solda de la Deziem Ger Mondial e ki Joe Biden finn promet le soutien kontini de so pei a Likrenn e enn led de 225 milion de dolar. An Ind, Times of India finn titre lor trwaziem manda du Premie Minis Narendra Modi atraver so parti, le Bharatiya Janata Party e le National Democratic Alliance, avek 293 siez o parlman indien. Narendra Modi pou pret serman azordi dan lasware e parmi bann invite sa seremoni la pou ena le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Washington Post Ozetazini pe koz lor led imaniter ki pe rekoumanse a Gaza apre ki zot finn resi repar bann pos militer amerikin flotan. Pandan enn zourne, sa servis la ti arete parski lamer ti tro move e ti abim sa platform flotan la. An Afrik di Sid, Daily Maverick pe dir ki laparti ANC de Ramaphosa pe propoz negosiasion lor enn gouvernman dinite nasional apre ki laparti de Zuma, MK, finn gagn 45 poursan de vot a KwaZulu-Natal. Ena boukou tansion e bann fors de lord an alert laba. Bann parti politik anvi trouv enn akor o pli vit pou ki ena lape e stabilite an Afrik di Sid. Vwala inpe seki pe pase dan lemond se dimans 9 zin. Mo swet zot tou enn bon dimans. Voilà, c'était donc Yogita. Merci beaucoup à Yogita pour rappeler nous les titres de la presse étrangère. Et d'ici, dan enn demi-er tan taler, nou pou pas enn tipe lor seki ena lor lapres lokal. E sirtou, lor seki lapres lokal inn dir zordi, dimans le 9, lor bidze. E taler ki nou pou pas li, nou ena enn lapel de Plaine des Papayes e nou ena Raj. Alo? Wi, Bhai Habib, bon apremidi. Bon apremidi, Raj. Tank nou pou trouv nou lor On the Air, nou pou gagn mari plezir, nou pou mari kontan. E nou swete ki ou kontigne pandan lontan. Mersi boukou, Raj. Mersi. Wi. E Bhai Habib, touzour laktialite, se le bidze. Mo pa pou fer tro bel komanter lor bidze. Bon, sak lane, tou gouvernman vini prezant zot bidze. Bon, partizan gouvernman, li pou dir ou li bien satisfe ek bidze la. Bann lopozision pou dir ou ki pe donn dan lame gos, pe pran dan lame drwat, e pe donn ogmantasion, pri pou kontigne ogmante. Me selman mo pou get enn ti laspe ki mo panse ki, san ki nou realize ki le gouvernman sa ki pe fer, e kot enn lepok popilasion pa ti tro dakor. Se sa enn espes de targeting. Mwa, mo panse ki li'nn donn bann ogmantasion konsiderab a bann vie dimoun, bann andikap, bann otroman kapab, bann etidian, inn donn zot bann fasilite, bann madam ki pou anvwa soz, bann ki an vwa de fami. Wi, wi. Bann madam ki pou gagn ti bebe, tousala. Donk, inn donn bann group enn tipe ki vilnerab, ki bizin, inn donn zot bann ogmantasion konsekan. Bon, biensir, e ou kone sa ki mo pa tro konpran, gete Bhai Habib, depi preske 20 an, nou ena radio prive, e radio prive, li kontribie a boukou a fer ledikasion de lapopilasion, de bann oditer, tousala. Me selman, mo panse parfwa nou rant dan bann deba steril e se poukwa ki nou pa pe tro avanse. Par exanp, get MIC, ena enn fon, efektivman, pandan 2 an, ti ena Covid, inn met larzan ladan, inn donn bann saler, tousala pou bann travayer, e osi inn donn bann konpagni prive, sou sertenn bann kondision, kisannla inn gagne, kisannla pa inn gagne. Me eski li diferan de sa ki kan ti donn stimulus package? Be se sa le problem ki nou, e mo pou fer enn ti relasion ar sa, dan eleksion sa ki inn pase dan Lenn, si ou pou donn mwa enn ti lokazion pou koze. Allez-y, allez-y. Me, wi. Me mo pe dir ou ki, malerezman, apre tou sa zour la ki nou pe realize ki larzan sorti pi depi dan nou pos, se taxpayers' money. Be, ou kone, mwa, mo ti pou poz enn ti kestion, eski, okontrer, mwa, mo ekout, kouma mo dir, bann radio prive kontribie boukou pou fer ledikasion de lapopilasion. Eski bann radio prive, zot satisfe ek sa kontribision ki pou amene pou fer ledikasion de lapopilasion? Ou kone, enn zour, enn zournalis poz enn sinp kestion, eski popilasion konpran ki vedir krwasans ekonomik? Me, ou kone, si krwasans ekonomik, si enn term ekonomik ki dimoun pe gagn difikilte pou konpran li, vedir si ou pou travay plis, ou pou gagn plis larzan. Me nou bizin poz lakestion, eski nou pe travay plis? Eski nou pe gagn plis larzan? Me, okontrer, mwa, get, ena enn dimoun pe koz lor Vinay Antraj, li enn ekonomis. Me mwa, mo panse ki, ou kone kan ou get front bench de lopozision, bann portparol ki souvan, ou gagn Navin Ramgoolam, Shadow Prime Minister, ou gagn Shakeel Mohamed, ou gagn Arvind Boolell, ou gagn Reza Uteem. Bon, mo pa dir ou ki zot pa konn nanye dan lekonomi e finans, me selman personn pa enn ekonomis ladan. Personn pa enn ekonomis. E ou kone kan dimoun pe dir, be gouvernman kot pou gagn larzan? Sa ki mo pe dir, ki sa ki gouvernman pe fer, tou dimoun pe trouve. Sipa dimoun pe dir pri pe ogmante, sipa lekonomi pa bon. Me ou kone gouvernman inn prezant sipa 10 bidze depi ki zot dan gouvernman, le gouvernman MSM. Be ena bann indikater pou sa ki montre ki reveni otan e depans otan e defisit bidzeter otan. Donk, bannla finn montre, vwala li ti koumsa, koumsa. E sipa det inn ogmante an term sif, me an term poursantaz inn bese. Se sa kestion ki nou poze bann panel ekonomis de lopozision, ki bann mezir ki zot inn prezante, vinn sifre li e donn bann indikasion. Ou kone, statistik, sif, li montre, be, reveni kapav ariv otan, avek otan krwasans, avek sesi, sela, lot, lot. Me petet se sa ki pou kapav konvink enn tipe bann Morisien pou pran sa bann desizion la. Voilà, merci beaucoup à notre auditeur et Raj de Plaine de Papaye. Et effectivement, Raj, ena 20 propositions ki Lalians e Parti Travayis, MMM avek bann Nouvo Demokrat, zot inn fer le 1er me, ladan ena boukou de diskision bizin ena, ena bann deba pou bizin retourn ver lakiltir de deba ki ti ena dan lezane 70. Se pa enn kestion de mo an faver oubien mo kont. Moris, nou'nn devlop enn manier, mwa, mo pa dakor ek sa, mwa, mo dakor ek sa. Samem tou, mo Liverpool oubien mo Manchester United oubien kwa. Non, lakestion santral, se ki nou bizin diskite. Kan li dir ou wifi gratis pou tou dimoun, ninport ki kote ou ete, nou bizin diskit li, nou bizin fer enn deba. Pa dir mwa mo dakor oubien mo pa dakor. Sa mantalite, set kiltir de deba ki ti dominan dan lezane 70 e ki finn amenn boukou de nouvel zide, ki finn amenn boukou, boukou, boukou de progre o nivo intelektiel, o nivo sosial, et cetera. Nou bizin retourn dan sa kiltir la e mo panse, mwa, bann radio, zot pa fer bann deba steril, zot fer bann deba. Me si dimoun ki ou'nn invite, li koz kouma li pe koze, be mo pa kapav obliz li koz dan mo manier. Nou pran enn lot apel. Alo? Wi, alo, Habib. Wi, bonzour. Bonzour. Habib, mwa, mo ena enn pwin pou fer. Yes. E seki mo santi mwa ena tou drwa pou fer sa pwin la, parski toulezour mo aste sa zournal la. Ena enn zournal ki apel zournal L'Express. Wi. Toulezour mo aste sa zournal la, e pandan dezane sa, pa zis de zour la. Me kelke tan la, mo pe trouve ena de zournalis, eskiz mwa, mo pou bizin mansionn zot nom. Se Subhas Gobin avek, kouma sa apel sa, Nad Sivaramen. Mo trouv zot, dabor, mo bizin felisit MSM, parski MSM inn gagn de gran azan pou fer so kanpagn. Right? Mwa, se mo lopinion. Right? Me selman, mo pou dir zot enn zafer. Kan zot pou fer kanpagn MSM, kalkile bien ki media inn fer an Ind. Sakenn inn gonfle avan eleksion, sakenn inn gonfle, mo dir, BJP, pou dir BJP gagn 416, depas 416. E nou tou kone rezilta ki finn arive apre. Right? Dir zot koumsa, sa pep la, li pa enn pep inbesil. Malgre zot pou vinn fer zot marketing pou MSM, pep la inn fini pran so desizion. Bate bef gouvernman la pou gagne. Deziem zafer, kelke mezir ki MSM inn pran, ki gouvernman pran dan so bidze, wi, li bon. Me selman enn sel zafer mo pou dir. Ou pa kapav pran mezir, ou donn dimoun sa, apre ou kontign les roupi la devalie mem, devalie mem, devalie. Seki sa ve dir ki MSM zame pou sanz so model ekonomik, zame li pou sanz so sistem. Donk, se enn pep ki kondane a soufrir. Si zot anvi kontign soufrir, kontign soufrir, al vot MSM. Me selman, mo... Ouais, allez-y. Allez. Allô ? Wi ? Ou'nn termine, wi? Ou'nn termine, misie ? Non, non, enn de segonn ankor. Allez, allez-y. Wi. E mo santi mwa enn devwar pou fer lapopilasion kone ki L'Express, mo demann board administrasion de L'Express rapel so de zournalis alord. Se tou, misie. Voilà, mo pa kapav, mwa, intervenir pou fer rapel a lord. E Subhas Gobin, se, anfin, zot tou kamarad, bien sir, e mo pa pou al fer komanter, me sepandan, ena boukou dimoun inn dir mwa, e mwa osi mo'nn konstate, ki L'Express e le group La Sentinelle, san dout inpe mwins 5 Plus Dimanche, non, e ena enn sertenn tandans kot, efektivman, zot pe pran pozision ou manier ki zot ekrir, et cetera, li al plis an faver di gouvernman di zour. E nou rapel ki La Sentinelle, se enn gran group ki ena plizier piblikasion, y compris L'Express, L'Express Dimanche, 5 Plus Dimanche, et cetera, et cetera. E sakenn asim so responsabilite, sakenn asim so rol de zournalis dan enn sosiete kouma nou ete. E si ena bann dimoun lakwizinn, kitchen Blue Eyed Boy, ki inn rant laba e ki azordi li pena, zot vinn pli sef ki sef. Mo kone mwa, Nad Sivaramen, ki enn tre bon ami a mwa, mo kone mwa kalite difikilte parfwa gagne, parski misie ki li la kom enn reprezantan de lakwizinn, parski li dan lakwizinn, li fer bann, li rod pran bann desizion editorial, li rod pran bann desizion ki lalign pou adopte par rapor avek tel ou tel levennman, e sa li poz enn problem. Mo konn sa tre bien, mwa, mo deza viv sa bann problem la. Donk, nou bizin fer lapar de soz, e li vre ki ena enn glisman, non selman de L'Express e di group La Sentinelle, mo redir li, mo ena boukou de solidarite e damitie avek bann zournalis, mo pou dir ou ki le group Le Mauricien, par exanp, ena enn misie ki ti dan lakwizinn avan, li ti dan PMO, li ti responsab GIS, azordi li enn konsiltan dan group Le Mauricien, e ena enn gran konpagni prive, ena boukou bann lame e bann lonbraz de bann sertenn organizasion okilt ou sertenn organizasion sekret, kouma franmasonri, et cetera. E se zot ki pe sey kontrol mintnan lalign editorial du group Le Mauricien. Me sepandan, nou sel konsolasion, se ke dan wikenn, ena Jean-Claude Antoine, ena Josy Lebrasse, ena Shenaz Patel, pou ne site ke se trwa, se bann lavwa ki pou kontigne denonse kot bizin denonse, felisite kot bizin felisite, me pena okenn exper an kominikasion, expert dan lapres ekrit ki pou vinn montre, fer laleson a Jean-Claude Antoine, oubien a Josy Lebrasse, oubien a Shenaz Patel. Nou ena enn lot lapel, nou pran nou lapel. Nou ena Jagamo. Alo? Alo, salam aleykoum, saheb ji. Wa aleykoum salam, namaste, chota saheb. Namaste. Sa bidze la, lespwar ki lepep ti ena Trwa kiksoz prinsipal. Premie, lepep ti atann karbiran bese. Deziem lartik bese dan sipermarse, papa. Trwaziem, medikaman bese dan lafarmasi. Sa antie lemond kone, ler lesans bese deor, isi a Moris, lesans to kas met dan komod. Tou sa kas ki pou gagne la, gagne dan pansion, ek minimum wage 20 000, be premie bizin pey bil CEB, bil CWA, bil telefonn, kas al dan sipermarse, kas al dan farmasi, e kas al dan filling, bizin aste legim pou enn mwa, dipin, dile, be kas ki finn vinn dan pos adrwat, be kas la inn fini sorti akote pos gos. Mwa, mo per, zot pou al met lame ankor dan Labank Santral. Les nou rezerv trankil pou nou fitir ena nou bann zanfan deryer nou. Apartir le 1 zanvie, savedir pa kone si kapav aste enn liv Vielle Rouge donn bann zanfan. Mersi, savedir. Mersi, Vielle Rouge, enn zafer inn vinn telman ser, e Vielle Rouge fre, e tou pwason difisil pou gagne, tou pwason, laplipar pwason, li inporte. Rant dan enn sipermarse, get enn kout kot sa bann prodwi la sorti. Li sorti bann pei, pa dan Losean Indien selman, Madagaskar, Sesel, et cetera. Sa nou bann vwazin, me li sorti dan Lindonezi, sorti dan pa ki pei. Me kouma se fait-il ki nou ena 2,5 milion kilomet kare, vous autres? Nou ena delo, sa kantite ki nou ena delo, nou vinn, kan azout nou delo ek nou later, nou vinn enn bann pli gran pei dan lemond an term de siperfisi. Ou le dir mwa nou bizin inport pwason? Eski nou ena enn tonie? Nou bann ton, nou ena enn bann ton le pli demande sur le marché international, notaman o Zapon. Nou ena bann ton de meyer kalite, ton rouz, ton blan, ton zonn, whatever. Eski ou gagn ton fasilman? Eski bannla vinn lapes dan nou delo? Zot pran nou prop pwason e bann ki reste, bann ki, kouma dir, inpe reject, zot vann ar nou. Eski nou ena pwason dan lagon? Eski nou bann lagon inn repeple? Eski nou kapav manz bann pwason ki nou al lapes avek file oubien nou lapes avek kazie? Non, pena tousala. Nou bizin zordi, dan nou, nou get lamer, nou get vag lamer, me selman nou pa trouv pwason dan nou bazar, dan nou ninport kel outlet komersial. Sa, se enn laont pou sa pei la, e okenn gouvernman depi 1968, depi lindepandans, okenn gouvernman pa'nn fer okenn zefor reel pou ki nou devlop enn lindistri de lapes, oubien nou devlop seki nou apel lapes indistriel. Napena personn ki'nn fer li, e nou espere ki mintnan, bann ki pe rod pran pouvwar, ki li Travayis, ki li MMM, ki li Nouvo Demokrat, me vinn ek bann plan, vinn ek bann proze ki kapav devlop lapes otier, lapes indistriel, pa zis al lapes dan lagon kot pena pwason, al lapes lor ban kot sa osi pe koumans fini. Nou bizin koumans al lapes an not mer lwin e nou bizin kapav explwat nou 2 pwin, swa 3, swa 2,5 milion kilomet kare, nou bizin kapav explwate e ki nou amenn pwason pou nou popilasion e nou kapav amenn pwason pou exporte egalman. Vwala, nou, zot, finalman, nou bizin fer enn ti brek e nou fer enn poz mizikal. Hebdomadaire, les dimanches de midi à 14 heures, présenté par By Habib, connecting Mauritians around the world. Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Moradio. Queen Star Basmati Rice. Queen Star Basmati Rice. Se enn pure Basmati Rice 1121 grad A+. Li enn diri ki bien leze, bien long, li pa fer lour lor lestoma, li 100% natirel ek pena okenn prodwi simik ladan. Li vinn dan bal de 5 kilo ek 20 kilo. Queen Star Basmati Rice, distribie par MJ Ozir Arome Company Limited. Ladres, Mosquée Road, Old Grand Port. Pou plis Rice. Detay, kontakte lor 55 05 08 24, 55 05 08 24 ou lor 634 57 63, 634 57 63. Queen Star Basmati Rice disponib dan Super Unique Way a Quatre Bornes e dan Uwin Supermarket a Rodrigues. Queen Star Basmati Rice distribie par Arom Company Limited. Ou ena enn levennman, ou ena pou sorti, ou pe anvi fer ou zoli garson oubien zoli madam, ou pa pe kone kot sa pou aste ou bann linz. Enn sel plas, al fer enn letour kot Magazin Jump ki se trouv a La Salette Road a Grand Baie. Laba, ou pou gagn enn variete de vetman pou zom e dam a bann pri defian tout konkirans. Magazin Jump, li ouver du lundi au samedi de 10 heures à 20 heures et les dimanches de 10 heures à 14 heures. Pou plis detay, kontakte lor 59 34 06 26, 59 34 06 26 ou sur le 58 30 99 02, le 58 30 99 02. Magazin Jump, La Salette Road, Grand Baie. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Vwala, retour avek nou lemision ebdomader, zordi spesial bidze 24-25, e ou kone ki ou kapav apel nou e ou kapav intervenir, e lor 54 56, 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou lor ninport ki telefonn, lor WhatsApp, lor telefonn normal, lor telefonn fix, et cetera. E avan ki nou pran bann prosenn lapel, nou zet enn ti koudey rapid lor lapres lokal de ce dimanche, le 9 juin, e de zour apre bidze. Sunday Times, li titre Ilizwar e inflasionis, e ena osi enn interview de Ancharaz, Vinay Ancharaz, ekonomist, dan lekel li dir l'absence d'une vision à long terme est dangereuse pour l'économie. E dan Weekend, le titre principal, à la une, Un goût d'inachevé avec une empreinte électoraliste indélébile, e ena osi enn karikatir, menu, aigre doux, salé, amer. E nou kone osi ki, par exanp, dan L'Express, li rapel ki deba lor bidze 24-25 pou koumanse apartir de demin, lindi, e L'Express inn osi titre Emploi, emploi, li dir tou pe fer pou fasilit lanbos de travayer etranze e seki pe arive, e L'Express osi dir ki, par exanp, dan sekter lapes, ena ekonomi ble, kouma nou apel li, ena bann sibvansion an kaskad pou bann peser, alor ki, anfet, rien inn fer reelman pou devlop enn lindistri de lapes a Moris. Nou ena osi dan 5 Plus Dimanche, li dir, li mete, li titre lao, Zoom sur la dernière partition de Padayachy, e ena osi an tit, ena enn lartik lor aksidan de larout. Taler la, nou fek gagn enn spesialis, enn ONG, enn travayer sosial, ki inn koz ar nou lor linpak de bann aksidan de larout, non selman lor bann viktim, bann ki'nn desede dan enn aksidan de larout, me osi bann sirvivan, setadir so bann fami ki mintnan pou bizin al fer fas avek lavi difisil. Si lapersonn ki'nn desede, si enn breadwinner, savedir li amenn kas dan lakaz, li gagn enn problem. Mintnan, ena seki pli grav, a mon avi, seki tre, tre grav, seki kan dimoun inn blese, telman li'nn blese, li res alite enn zourne, enn nwit, li res lor lili. Mo konn bann ka, taler la, taler mo pou dir ou seki mo'nn gagn lor WhatsApp, e ki manier bann dimoun ki ena enn anfan ki'nn paralize konpletman, li res alite an permanans, li bizin rod enn gard malad, e se pa fasil de nos jours. Donk, nou ena enn lapel. Alo? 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 Non, me get sa, kan dimoun apel nou, pa ankoler, matlo. Si ou apel nou, ou bizin pe koze. Si ou pa koze, be nou pe perdi nou letan, mamoun. Nou pena letan pou enn lemision pa dir enn mwa, lemision pa dir 2 er tan. Me kan ou pe apele, koze. Si ou pa koze, mwa ki mo pou fer, mwa? Mo pena kot mwayin pou fer ou koze, apar ki ou ki bizin koze. Donk, kouma nou ti pe dir ki ena bann dimoun ki kan fer aksidan, e laviktim, seki inn desede, inn desede. Par kont, bann ki, kouma dir, ki pa inn desede, me selman zot inn paralize konpletman. E li tre, tre difisil pou lafami pou siport sa, pou zot kapav finansierman rod enn gard malad, e pa fasil pou gagn gard malad zordi. Nou pran enn lot apel. Alo? Alo? Alo, salut. Wi, bonzour. Koze, mon ami, koze. Wi, koze. Mo kontan la, ou gagn 500 roupi an plis la. Be mwa, mo kontan mem toultan, mwa. Me so, swadizan, sa ve dir koumadir, pou donn bann papie izienik, bann tifi, bann zanfan lekol, swadizan, grad 6 ziska grad 13. Kontigne koze, Nitin. Nitin. Nitin, ou bizin kontigne koze, Nitin. Mo pa pe argue ar ou, mwa. Se pa enn deba ki mo pe fer ou. Ou ki ena laparol la, carry on, koze ou. Alo? Wi. Kontigne koze, Nitin. Be, mo krwar nou ena enn problem, hein. E vwala, mo bien sagrin. Bann dimoun ki apel nou, fer enn zefor, kan zot gagn laliny, be koze. Parski mo pa pe fer deba ar zot, mwa. Mo les zot koze, zot koze 3 minit, zot koze 4 minit o maximum. Kan zot fini koze, mo fer enn ti komanter. Me selman zot ki bizin koze, parski lemision la apel Ou koze, nou tande. Vwala. Alor, rann mwa enn servis ki, kan zot apele, kouma ou gagn laliny, carry on, koze ou, la nou pe gagn lot lapel. Mo espere ki zot inn bien konpran, sinon ou pou fer mo kriz monte pou nanye. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Wi, bonzour. Donk, se ou fidel oditer Nadim de France. Wi. Donk, mo pe telefone suite à la conférence de presse ki mo'nn ekoute yer de Padayachy. Yes. E ena sertin bann mo ki'nn sorti dan sa konferans de pres la ki'nn port a mon atansion. E mo anvi, mo'nn fer enn ti video lor la e mo anvi re-evok sa bann mo la. Ale, right. Ena le mo iranplasab, Renganaden Padayachy ti dir, nul n'est irremplaçable. Seki anvi kit Moris ale, ale, pa bizin zot, bon debara, entre guillemets, ena dimoun pou vini pou ranplas zot. Ah bon? Mo trouve ki se enpe domaz ki ariv a sa bann fraz la. Dakor? Ki dir ki si dimoun anvi ale, ale, kapav ranplas zot. Se pa bon. Se pa bon, mo panse, pou lapopilasion ki pe tann sa. Seki arive, se ki nou bizin trouv a Moris enn nivo de saler desan. Ok? Parski la, reveni minimum inn vinn 20 000 roupi, e ena bann etidian ki fer 10, 15 an detid, me kan zot rant lor marse di travay, zot gagn 25 000, 26 000 roupi dan bann sosiete, swa BPO, swa dan lakontabilite, ou seki ou anvi. Donk, ena vreman enn revalorizasion salarial ki bizin fer. Me la, la question se pose, pouvwar la kot li ete? Eski minis li ena pouvwar pou al negosie avek bann gran konpagni BPO kouma Accenture, kouma sa bann konpagni internasional ki vinn baz zot back office a Lil Moris la? Parski zot vinn a Moris spesifikman pou explwate, pou profit sa ba saler la. Kouma ou kapav ena enn fors de negosiasion pou al renegosie bann gri salaryal pou sa bann zenn la ki finn fer 10, 15 an detid, pou zot tous zis 27 000 roupi, E avek sa, zot pena okenn vizibilite lor zot lavenir, lor zot fitir. Se pou sa ki ena bann zenn ki anvi ale. Donk, kone, problem Moris, li ena boukou, boukou zafer, se kouma kifer nou form bann dimoun a Lil Moris, nou fer zot vinn bann peti solda di kapitalism, fer zot vinn bann ti kontab, bann ti tester informatik. Mwa, mo dir ki nou bizin form bann dimoun, devlop zot potansiel, vinn fer lartizana, par exanp, bann lartizana tre, kote ena lakreativite, ena tousala. Ki zot pa anvi ranplas zot, me zot bizin devlop zot bann prop potansiel, vinn inik dan lar, dan lakiltir, mem dan lindistri, dan linovasion, dan lasians. Se koumsa ki zot kapav amelior zot sitiasion. Ok, Bhai Habib, mo pou aret zis la, mo les ou kontigne. Mersi boukou. Mwa, mo poz enn kestion. E bann dimoun ki dan ladiaspora, ena 300, ena 400 000 dan diferan pei eropeen, egalman an Ostrali, egalman Ozetazini. Mo kestion, se ki dabor, nou bizin poz nou, kifer sa bann dimoun la inn ale? Enn. Kifer sa bann dimoun la, kan zot inn fini fer zot letid dan pei deor, zot pa retourn Moris, parmi ena bann boursie de Leta? Setadir gouvernman inn donn zot full labours e zot pa retourne. E nou ena, zot fer mwa sign, nou ena Radhakrishna Sadien, e sindikalis de la fonction publique, me osi de bann lezot sindika. Wi. E alo, bonzour, mon ami. Bonjour, Bhai Habib, comment ça va ? Ça va bien, merci, ça va bien, merci. Dir mwa kouma ou tann, ou bien kontan, hein, ek sa bidze la. Alo ? Wi, ledan 36, ledan paret, non ? Non, ekout mwa bien. Mo kestion, ou antan ke sindikalis, eski ena bann mezir ki vreman an faver oubien ki benefisie direkteman ou indirekteman a laklas ouvrier? Mo pa pe koz bann ti ogmantasion agos, adrwat, mo pe koz dan lansam. Non, non. Ou kone, Bhai Habib, mo pou dir enn zafer. Ale. Seki mwa, mo'nn konstate dan sa bidze la, finn ena bann retous, par exanp, bann ameliorasion pansion, ou'nn trouv, bon, pa bliye saler minimum garanti, ti'nn fek revize la, 18 500. Aster inn vinn 20 000. Aster inn vinn 20 000. Me sa azisteman ki bizin fer pou tou bann travayer ki an servis, ke se swa dan gouvernman, ke se swa dan prive, ki merit done depi 2022. Mo anvi kone kot sa ete. Donk, ena enn inpasians, ena enn mekontantman parmi bann anplwaye, mo kapav dir, ou pa zis dan lafonksion piblik, bann paraetatik, e osi dan le prive, parski yer mem mo ti zwenn enn anplwaye dan enn komers. Dir mwa, enn kikenn fek rantre la, mwa mo pe gagn 20 000, li pou rantre ek 20 000, mo'nn fer 10 an servis, mwa, be kouma pou fer sa? Right? Alor, ou kone, nou ena enn problem dexod nou bann servo. Donk, sa se enn laspe, si pa adres sa problem la. Dayer, li form parti dan National Minimum Wage Consultative Act, seksion 9, ki pase an 2016, kot bann anplwayer sekter prive konn tre bien ki kan ena revizion saler minimum, bizin osi aziste sa bann lezot lapey la. Donk, mwa, mo informasion dir mwa, Bhai Habib, ki sa rapor la inn fini soumet gouvernman depi fevriye. Se poukwa minis travay inn vinn dir an mars ki rapor la pou sorti an mars. La, mo pe arive konpran ki ena bann konsiltasion ek sekter prive. Mwa, mo kone ki PRB inn fini soumet so rapor gouvernman. Donk, ena enn inpasians, ena enn inpasians de lapar de bann anplwaye par rapor ek sa. E tou dimoun ti pe atann ki sa pou form parti dan bidze. Sa, se premie zafer. Dezieman, mo trouv ena 17 miliar ki pe depanse dan lasante. Nou kontan parski ena boukou bann nouvo servis ki pe done mintnan. Bann Area Health Center, Mediclinic, li bon. Mo krwar Minister Lasante pe fer enn bon travay de sa kote la. Me sa bann batiman la, sa bann infrastriktir la, zot pa roul par zot mem, bizin dimoun pou kapav ki travay dan sa bann sant la. Donk, mo etone kan mo'nn get le bidze, mo'nn trouv, malerezman, pa finn kree bann pos pou kapav permet sa bann servis la fonksione kouma bizin. E dan lasante, se pa kouma enn MSO rantre zour 18 me, koumans travay klerikal. Enn kikenn ki bizin gagn so formasion, 2 an, 3 an, li fer so diplom, lerla li vinn enn full-fledged member. Me mintnan, le servis, dimoun pou dir, wi, nou gagn nouvo servis, AL Center. Me servis la pa la satisfaksion di piblik. Be la, ki zot pou fer? Zot pou al klinik. Fode zot ena lakaz pou al klinik. Sa se deziem zafer. Trwaziemman, ou trouv lor sekirite ponpie, ou trouv sekirite 1000 polisie. Pandan dernie 4 an, 4000 polisie inn pran. Lor 45 000 fonksioner dan lepei, 13 000 zis polisie ladan. Preske 25 poursan. Right? Mintnan, ou trouv 1000 polisie ankor inn pran sa, dan sa bidze la. Me tou sa bann lezot kategori ankor dan lapolis. Mo pe koz tayer lapolis. Mo pe koz bann kwizinie dan lapolis. Sa res parey. Right? Sekirite so problem ou regle ou al a la sours. Ou al gete ki bann vre problem de movez gouvernans. Ou al gete ki bann vre problem ki pe arive zordi. Zordi violans, zordi vol, zordi ladrog. Se enn problem de sosiete pou mwa ki tourn o rouz. Pou mwa, indikater sosial, li o rouz. Indikater sosial, se pa zis enn ogmantasion lapey, sa. Si ou bizin gete sekirite dan pei la. Sekirite ou pa regle par ou ogmant nonb de polisie, ou bizin al a la sours, fer enn letid vreman siantifik, al gete ki bann vre koz, ou al atak problem la a la sours. Alor, mo pa dir ou ki sertenn bann mezir ki'nn anonse, li pa bon, li ankor, me selman, li ena bann fondamantal pou mwa ki ti bizin adrese. Mintnan, kikenn gagn ogmantasion, Bhai Habib. Li gagn ogmantasion, li al dan sipermarse, li al aste bann prodwi, li tou pri pe kontign monte. Kalite bann prodwi ki pe met a dispozision zordi zour. Eski li normal ki enn kikenn ki pa fix so pri, li al, e mo'nn dir sa dan memwar nou ti avoy le minister de Finans. Enn kikenn ki pa fix so pri, so kes al lakour distrik, li sorti ek enn lamann apre 2 an, 3 an, 500 roupi. Me ki ou pou anpes li egzazere lor pri, ouswa anpes li pa fix so pri? Nou ti dir bizin, sa lamann la ti bizin vinn boukou pli for. Bizin mem vinn avek sa profit sharing quota pou dekouraz bann komersan malonet. Alor, si ou anvi konn mo santiman, mo pe dir ou li. Dan enn bidze, par exanp, la kestion de paternity, maternity leave, se enn kestion kondision travay, li form parti de la kondision travay, sa. Alor, fodre ki lapopilasion konpran, enn bidze, li donn enn laliny, petet enn direksion, kot nou bizin ale, an term bann kreasion lanplwa, an term osi kouma pou fer pou retenir nou bann dimoun. Nou ena enn exod nou bann dimoun zordi zour. Be, nou bizin kre le kondision pou nou bann servo, nou bann dimoun res dan pei la, olie kite ale. Donk, sa mo panse, li inportan ki petet ti bizin adrese dan sa bidze la. Vwala, mo panse, mwa, ki dan sa zafer ki nou apel bann sipermarse, bann commercial outlet, e petet pou bizin introdwir seki nou apel patant a pwin. Kouma dir, ou pa kapav kontinielman ou flout, ou viol bann lalwa, bann regleman, bann protokol, e ou gagn enn ti lamann, apre, dan 2 an, 3 an ki sa lakour, e finalman, ou kontigne fer seki ou'nn abitie fer, setadir fer malonet komersial, fer seki nou apel le merkantalism merkantil. Vwala, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Lontan mo ti anvi koz ar ou, me selman dan radio. Be koz. Mo pe gagn ale, mo bien kontan pou koz avek ou. Mersi. Mo felisit ou lor enn lot radio. Bhai Habib, mo pou dir, sa bidze ki pe vinn fer la. Mo ti malad, Bhai Habib. Wi. Depi 2024, mo ti dir dimoun ekout sa bien. Ale. Bien panse. Depi 2024, mo ti, 2024, mo 24 an, mo gagn pansion. Tou le lane, mo pansion vini. Oparavan, mo pansion ti al lor 6 an, 5 an, 4 an. Depi sa gouvernman la inn pran, mo pansion al tou le 1 mwa, tou le 1 an. Mo dir ou depi, mo pre pou gagn 60 an. 59 an, mo pansion koupe. Pandan 6 mwa, mo res san manze, san bwar. Apre 6 mwa, fer mwa pas lor enn bord medikal. Mo repansion reaprouve, mo dimann dimoun, ki kalite dokter ki sa gouvernman met lor enn bord medikal? Enn ti mama, li met, ou pas lor bord, ou pansion koupe, letan ou pas lor criminal board, plizier fwa mo'nn gagn sa, Bhai Habib. Letan ou pas lor criminal board, mo pansion reaprouve. Lor 59 an, li dir mo bien. Mo pa malad, mwa. Lor 59 an, samem ki mo dir dimoun, get bien ki zot pe fer, ki sa gouvernman pe fer. Pe donn enn dimoun enn ti pansion. Mwa mem pa pou gagn 60 an, le 22 zilie pa pou gagn 60 an la. E mo pa fasilite ar so pansion ki li pe done. Parski li pa kapav de, mwa, mo ti malad pandan 24 an, mo pe koz ar ou, mo pe tranble laba. Mo pansion koupe touletan, toule 1 an, mo pas lor bord, pansion la koupe, mo repas lor bord medikal, regagne. Rekoupe, le final, bon, pe gagne. Tou le 1 an, ou pa bay ali. Aster, kan mo pre pou gagn 60 an, pe dir mwa, li pou donn mwa 14 000 roupi. Ou pa, mo dimann dimoun ki pe invalid. Kouma zot fer? Mo sagrin sa bann dimoun invalid la. Si pa tou letan kan zot pou pas lor vol medikal, zot pansion pou koupe koumsa. Ena dimoun ki 60 an, zot ankor pe travay. Zot pansion pe gagn, zot pe travay, zot pe gagn 14 000. Mwa, mo dir gouvernman la, get bann dimoun andikape. Get bann dimoun ki pa kapav travay. Li donn dimoun la pansion la, ki pou donn enn dimoun 60 an 14 000 roupi e zot pe kapav travay. Mwa. Vwala, madam, nou bien konpran ou e mo poz lakestion, mo tann misie Padayachy fer bann gran, gran fraz, koumadir Molière, koumadir Shakespeare, koumadir Tagore, koumadir enn gran poet, me mo poz li lakestion, ena enn proze de lwa ki apel Disability Bill, pe dormi dan tirwar pandan dezane. Kifer pa finn amenn sa lalwa la dan parlman? Enn. Dezieman, li pe koz bann dimoun ki gagn pansion. Ou kone sa medical board la, li konstitie de bann dokter ki laplipar inn fini pran retret, laplipar inn fini gagn zot lump sum, laplipar inn pe gagn zot pansion, enn zoli pansion, e kan swa zot sieze, zot gagn enn lapey, zot gagn enn lamone. Sa bann dimoun la pena leker ditou. Zot nek tou le lane ou apel dimoun la, ou fer, gete sa 40 poursan, 30 poursan, 60 poursan. Fode ou gagn 60 poursan d'inkapasite fizik ou mantal, lerla ou gagn ou pansion. Sinon, ou pa pou gagne. Me ki ena 50 poursan ek 60 poursan? L'OMS inn dir, "Don't treat it only as a medical problem. Treat it also as a social problem, as a humanitarian ground," lor enn baz imaniter. Me bann dimoun la pa konpran, larzan li sorti dan zot pos sa. E si sa dokter ki pe gagn so gro lump sum, li gagn so gro pansion, li pe roul dan bann loto dernie kri, whatever, loto duty free. Eski larzan la, li sorti dan so pos sa? Larzan la, li sorti dan pos misie Padayachy sa? Larzan la, li sorti depi dan pos misie Jugnauth, misie Ramgoolam, misie Bérenger, misie Duval ou ninport kisannla? Se larzan kontribiab ki'nn met la, be donn li so pansion. Kifer ou bizin toulezour nek apel li sak lane? Apre, lerla ou dir li pa kalifie, li pa gagn nanye. Be ena bann kiksoz ki nou bizin konpran, dir misie Padayachy, si vreman ou kontan, ou ena konpasion, ou ena le santiman de solidarite anver bann personn an sitiasion d'andikap, fer vitman, osi rapidman ki posib, amenn sa lalwa ki apel Disability Bill. Lalwa la inn fini pare, proze de lwa la, li la, li dan tirwar, li pe dormi. Be kifer ou pa amenn li, ou pa, non, be, ou pe koz, ou fer poezi, ou fer, koumadir, poem dan, misie Padayachy inn vinn poet. Mo pa kone pa kan ou roul dan Porsche, ou gagn bann inspirasion, e mo pa kone kalite inspirasion ou gagne. Nou pran lot lapel, e zot dir mwa, e nou rapel ki dan bann zournal, kouma nou ti dir ou, ena boukou, zordi, ena sis zournal, mo pena tou devan mwa, e ou kapav gete dan tou bann lagazet, ena bann tit, bann tit prinsipal kot li vinn koz lor bidze, e mo pa'nn trouv ziska ler okenn par ki'nn ekrir ki 100 poursan pozitif ou 100 poursan negatif, me ena boukou de kritik, ena enn kestion ki mwa, antan ki enn dimoun ki pa konn nanye dan lekonomi, mo pa enn ekonomis, me selman il faut pas être économiste pour avoir le bon sens. Ou pa bizin enn inzenier pou mont bisiklet. Seki mo le rod dir ou ki mo kestion, eski dan sa bidze la, ena bann mezir, ena bann proze ki pou relans nou lekonomi dan enn sistem, manier a seki li kree bann anplwa aproprie, bann anplwa prodiktif pou bann zenn Morisien. Ou pe pran 1000 polisie, ou pe ranforsi ou arsenal represif, dakor, eski avek 1000 polisie anplis, ou pou atak le problem de law and order? Ebe, ou rakont zistwar, al rakont sa avek ou ti zanfan, e pa vinn rakont sa ek lepep. Eski dan sa bidze la, ena bann kiksoz zisteman pou revwar laformasion de bann polisie, pou donn zot bann nouvel zide, bann nouvo manier fonksione? Pena tousala. Li nek pran, ale, Konbien infirmie, nurse dan sekter medikal? 17 miliar ou pe donn lasante. Ladan konbien pou al pou rekrit bann personel ki bizin pou ranfors le servis ofer a lapopilasion dan bann lopital rezional, dan bann area health center, dan bann community health center, dan bann mediklinik? Konbien? Me si ou get bien, pa pe rekrite. E 17 miliar, enn bel lamone sa pou zot. 17 miliar, e mo pou zis dir ou enn zafer. Mo pou dir misie Padayachy, dir mwa, sak lane, biro direkter lodit, li denons, li fer bann resers, zot fer bann lanket, e zot dir ki ena tan miliar roupi de gaspiyaz de fon piblik. E Minister Lasante, li tom parfwa top of the list, parfwa ena dimoun gagn, mo krwar, enn fwa edmi overtime ki zot lapey de baz. Donk, keski li a dan sa bidze la pou zot anpes gaspiyaz fon piblik? Li reprezant par miliar, vous autres. Par miliar li reprezante zordi. E si ou kalkile sa bann larzan la, kot li ale? Eski li rant dan pos X, oubien li rant dan enn dalo, li tom dan enn drom, li sorti dan drom, li rant dan pos? Mo pa kone kouma sa deroule. Eski ou'nn tande enn o kad de la fonksion piblik, enn dimoun ki responsab de la zestion de fon piblik, eski ou'nn tann kikenn ki'nn gagn pourswiv pou abuse of public funds, misuse of public funds, movez manier pou, movez zestion de fon piblik? Eski ou'nn gagn kikenn inn pourswiv pou abi de bien piblik, servi loto, servi telefonn, servi et cetera, et cetera? Non, pena. Bannla kone ena inpinite. Mo pa kont bann fonksioner, atansion. Mo ena boukou kamarad fonksioner e nou touzour lager pou bann fonksioner, tou kom nou abitie lager pou bann polisie. Nou abitie lager pou le kondision dan lekel zot travay. Nou abitie lager pou lasekirite zot, sir lapersonn. Ena inn mor an aksion, an operasion, kan zot pe al fer kont ladrog, et cetera. Ti ena enn madam ti mor a Mahebourg, Beau Vallon. Mo pe dir ki nou touzour defann zot, me sepandan, get bien, eski ena enn polisie, enn dimoun, kan li get bann dimoun anfas de li, se bann dimoun, e ki nou bizin enn lapros sikolozik, nou bizin kone ki manier pou intervenir, pou pa kree problem, nou bizin, ena enn seri bann fakter ki bizin deside, pa nek servi ou misk, ou ena lafors fizik, ou dir, be, tap li enn kout pwin. Be servi ou servo, ou servi zis ou misk. Be kouma dir, kan ou aret enn dimoun, ou bizin bil li bien, apre boug la dir, "Wi, mwa mem sa misie." Apre li ta fer lanket, dir boug la ti dan kaso, zour ki ti ariv sa vol la, sa granbriolaz la. Be, ou pa badine. Soyons sérieux, nou lager pou ou. Ou kone konbien mizer bann dimoun, bann polisie pase kan zot fini travay? Ou kone ki sistem transpor, zot bizin atann parfwa 2 er tan, 3 er tan avan ki zot resi gagn sa transpor la, fer letour. Be tousala, amelior tousala. Fer li travay dan bann kondision korek, e de ce fait, li, so output, so performans pou ameliore. Pli ou travay dan bann meyer kondision, pli ou sistem pou ameliore. Pa bliye ki nou pe ariv ver lafin biento, e nou ena enn dizenn de minit, zot dir mwa, e nou ena, apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, e nou pe fer enn emision prinsipalman, mainly, kouma zot dir, lor bidze 24-25. Mo panse ki'nn ler pou nou avoy enn ti lamizik, nou dir larezi, avoy nou enn ti sante Bhojpuri, si kapav, e pou ki nou bann, sirtou nou bann diaspora, zot kontan sa bann lamizik la, sa donn zot enn nostalzi, sa fer zot vinn pli pre avek zot mer patri, setadir kot Lil Moris, zanfan Moris, vwala. Les dimanches de midi à 14 heures, présenté par By Habib, connecting Mauritians around the world. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Vwala, i t ego Bhojpuri gana ha, e nou bien kontan, nou kontan met nou sega, nou kontan ekout nou Bhojpuri, bann sanson Bhojpuri, e sirtou ladiaspora, kan zot tann sa, mo kone ki zot gagn boukou de nostalzi. Nou pe ariv a lafin de nou lemision, nou pou pran enn lapel, biensir, me mo ena enn mesaz ki enn mama inn avoy mwa. So tifi ti'nn dan enn aksidan, dan paraz sime ki pe al Flic en Flac, e ti ena enn ou de mor, e so tifi inn blese grievman, e ziska zordi, lafi, li res alite, li enn tifi ki bizin ena konstaman enn swin, e madam la, li bizin okip sa tifi la, e li inn avoy mwa enn mesaz, li dir mwa, e ena bann fizio ki al dan lakaz, savedir enn servis de fizioterapi dan lakaz, me li aplik selman pou bann dimoun ki ena plis ki 75 an. E li dir li pa korek, e li dir osi ki carer's allowance e bann lezot fasilite ki bizin revwar. Ke, li dir zordi, enn care, kouma zot apel sa, enn dimoun ki pou okip ou, ou enn dimoun ki pou pran swin de ou zanfan, de ninport kisannla, li dimann dan sertin ka 1000 roupi par zour. E ou mazine si li 30 zour, sa fe 30 000 roupi, e li pa done a tou lemonn. E ou kone ki bann medikaman, mo pa bizin dir ou, medikaman inn kout ser terib, e ena mem bann kous ki boukou bann dimoun ki ena an sitiasion de andikap bizin servi, sa osi inn monte, pena okenn kontrol, e koze, Misie Padayachy fait de la poésie. Misie Padayachy dit qu'il est très compassionné, il a, au fond de son cœur, il y a la compassion, mais nou kone ki dan larealite, se pa sa le ka, e nou espere ki sa bann dimoun ki zot ena enn andikap, enn andikap for e ki zot alite an permanans, zot res dormi lor lili, bizin dimoun okip zot 24 er lor 24 er, ou imazine ki kalite difikilte pou le paran, ena fwa bann paran tousel, enn madam tousel, enn misie tousel, ena fwa zot ena misie madam, ena fwa bann zanfan pre-pre lamem, ena fwa zanfan, li, li res Mahebourg, zanfan la res Petit Cap, oubien zanfan la res dan Grand Baie, me li pa fasil sa. Mo konn plizier ka koumsa, bann dimoun an sitiasion de andikap ki gagn boukou difikilte. Pa vinn fer lapoezi, misie Padayachy. Fer larealite, fer kiksoz dan vre. Atak bann problem reel de bann personn an sitiasion de andikap e amenn Disability Bill dan parlman. Fer bann kiksoz bien. Me antouka, ou kone, lapoezi, mwa osi mo fer lapoezi. Nou ekout enn dernie lapel e nou pou terminn nou lemision zis apre. Alo? Alo, alo, bonzour. Bonzour. Se Mohamed, Langleter. Wi. Wi, ou kone, mo ena 2 minit, mo ti ena sem zafer. Koze ou. Ou kone, pardon? Koze ou, kontigne koze ou. Koze, wi. Wi, wi, sem zafer. E seki mo realize ki ena enn gran koneksion avek bann politik sibsid ek problem lasante dan Moris. Ou pe koz 17 miliar bidze lasante. Mo pa kone konbien sa kout nou sibsid lor direk lafarinn dan Moris. Mo trouve ki ena enn relasion direk ant direk lafarinn ek problem diabet, problem kardiak. E mo konn tre bien ki finn ena enn gran kardiolog dan Moris, li deza dir, dayer, ki Moris, mo krwar, top lemond lor insidans kardiak ek problem diabet. E nou bizin fer enn resers lor la, get lor la, dapre mwa, ki nou politik sibsid, li enn politik pou fer dimoun vinn o pouvwar, kouma nou dir, fer labous dou pou dimoun vinn o pouvwar, me li pe kout lasante lepep. Boukou zenn dimoun pe mor dan lopital, e la dimoun anpite boukou dan Moris, ki pa ti bizin arive, dapre mwa. E nou politik, kouma apel sa, ki nou manze, ki nou pa manze, li relie avek nou lasante, natirelman. Alor, gouvernman bizin get lor la. E anmemtan, politik sibsid lor loto, donn dimoun loto duty free, li pa bon parski li pa bon pou lanvironnman. Mersi. Mersi boukou. Nou pe ariv a lafin. Mo pou zis dir ou enn dernie ti refleksion, parski mo konn sa bien, mo'nn deza travay dan sa bann minister de la zenes e de spor. Ena boukou bizin fer pou bann sportif. Ena bann sportif ki oule kontigne fer letid e ena Ozetazini, par exanp, bann, zot ka liniversite, et cetera. Ena enn zafer ki nou pa bliye, kan pe donn enn pansion, enn alokasion a bann sportif ki'nn briye, ki'nn fer nou pavion monte dan bann konpetision rezional ou internasional, e nou dir, pa pe donn twa kas la, pa pe donn twa kas la, me enn zafer ou bizin pa bliye, sa enn dimoun. Mo rapel enn fwa, Stephen Buckland, li ti fer lor 200 met, mo krwar, bann Franse pa ti ena personn. Donk, zot ti dir, "Ale Buckland, ale Buckland, ale Moris." Ou kone kan sa linpak ki li fer an term piblisite pou Moris kouma enn destinasion touristik, ou pe ogmant MTPA. Me mwa, mo kone, mwa, mo pe dir li la, avek tou lerespe ki mo ena pou mo bann kamarad ki travay laba. Me ena boukou kas ladan, al dan manze bwar sa. Al dan bann, kouma apel sa, dan bann festival, festival de Cannes, pa kot zot ale. Sa artis la, pardon, sa sportif la, so lapor li enorm pou met Moris lor map destinasion touristik. Si ou donn li enn lamone, me ou pe rann li enn parti de seki li raporte limem. Me sa bann misie pa tou. Me ale, dir mwa enn kou kan zot al, pa kone mwa, tel pei, tel pei, zot fer road show dan Lenn, dan sepa ki pei. Me la, nou pa kone kouma sa deroule. Bon, get sa, nou fini la mem. Nou zis swete ki lapopilasion servi, nou servi nou lespri, nou servi nou rezonnman e nou gete seki bon dan bidze la, be nou pou dir li, li bon. Seki manke, nou pou souligne ki sa manke, e bann fundamentals, seki bann la dir bann zafer fondamantal, labaz mem de nou sosiete, sa mem ki nou demande ki bann mezir ki'nn pran pou ki nou lekonomi vinn kouma bizin e ki nou bann zanfan, kan zot fini zot letid aletranze, zot retourne, e bann zanfan ki fini zot letid a Moris, zot pa nek gagn sans, zot al Lostrali, zot al Kanada, zot al Lafrans, Langleter, et cetera. E mo redir li, piski nou pe koze diaspora osi, bann Morisien ki aletranze, ki devlop enn teknolozi, ki devlop, pardon, enn know-how, ki zot ena enn konpetans, zot ena lexperyans dan bann domenn ki nou, nou pena. Si zot ti kapav retourne, me kouma zot pou retourne? E zot pou vinn la, zot met lake, lerla enn tiamtia ki pou gagn pos la, li pou, me li pa posib, do, li pa posib. Mo dir bien, si zame demin ena enn nouvo gouvernman, si zame ena enn sanzman alatet de sa pei la, fer enn zefor, aret get bann dimoun ki vini, zot lalang pli long ki zot kravat. Donk, fer atansion, pa antour ou avek bann dimoun ki flat ou, bann dimoun ki kares ou dan le sans du poil, kouma nou dir an franse, bann dimoun ki pou dir ou, "Ah non, tou bon la, tou pena okenn problem." Mo dir li, "Be sime, non, be sime bon, velou." Be li al dir sa ek Pravind Jugnauth. Be Pravind Jugnauth krwar ki tou sime an velou mem li. Me mwa ki pe dir ou, met, Misie le Premie Minis, ki li pa vre. Roule, pran ti loto, met enn mask si ou anvi pou dimoun pa rekonet ou, al gete oumem ki kantite sime kase ena e ki kantite ou bann azan inn gagn kontra, bann sou-kontra, e ki manier bann inn fer travay la dan enn manier pa bon, dan enn kout gro lapli tonbe, sa ti trou ki ti ena enn ti mwins ki, mo pa kone, enn ti lespas, inn grandi, parski kan lapli tonbe, li lav sa bann zafer la, e zot inn mal met koltar, zot inn mal servi, e zot gagn zot kas. E ou la, ou konn sa bien, Misie le Premie Minis. Ou kone ou ena ou bann partizan, mem ti ena Misie Kistnen, limem, regrete Misie Kistnen, defin Misie Kistnen, me limem li ti explike dan so Kistnen Papers ki manier bann la fer pou gagn kontra e ki manier sink dimoun vini, dir, sa enn kou la, X, twa to bid pli tigit. Nou, nou bid pli for ki twa. To pou gagne, twa, ler nou kas fann. Lerla lot kou ariv, Y so tour. Li pa'nn explik sa dan Kistnen Papers, do. Me ou pa'nn kone tousala, ou pa'nn trouve tousala. Pa dir mwa, lakour inn, mo pa kone mwa. Me antouka, nou swet ou, Misie le Premie Minis, bon kouraz. Nou swet ou bonn sans dan seki pe rod fer avek sa bidze la. Me pa bliye, ena bann zafer fondamantal ki ou minis de Finans, ki ou lekip ki prepar sa bidze la, zot pa'nn atak sa bann problem fondamantal la. Ou pa gagn problem, ou kan ou roule ou loto, li ena bann amortiser spesial, petet li kapav anvole tou. Me bann lezot dimoun ki pe roule, al demann bann propriyeter loto, komie fwa zot al kot garazis, komie fwa zot al get mekanisien, komie fwa zot mouf sipa ki zafer gagn bate akoz sime pa bon. Me ou pa gagn sa problem la ditou. Ou pena sa traka la ou. Nou pe koz sekirite, nou pe koz sekirite popilasion. Ou kone dan sertin landrwa, ena bann group arme, kagoule, dan rezion de Terre Rouge. Al demann stasion Terre Rouge. Bann la pou dir ou ki kalite kiksoz ena. Be linsekirite inn vinn grandisant dan sa pei la. Ou ti fer kanpagn an 2000 kont Navin Ramgoolam ek so gouvernman. Lor ki ou ti baz li? Enn de bann tem de kanpagn tre for, sete linsekirite, law and order inn degrade. Me zordi law and order pa'nn degrade, Misie le Premie Minis? Mo pe donn ou enn ti konsey dami, kado sa, hein? Pa pe demann ou nanye an retour. Donk, mwa, mo pou dir ou, nou terminn nou lemision la mem e nou donn ou randevou, biensir, merkredi, nou pou ena enn lemision e nou espere ase rapidman nou fini regle tou nou bann problem teknik. Nou ena kolaborasion avek Mori News e nou pou kapav tre biento prezant ou enn lemision par zour. Sur ce, bon dimans. Lepep ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Papa pena travay, mama pena travay, dilegim fini, ala manze finn fini. Papa pena travay, non, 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 mama pena travay, dilegim fini, ala manze finn fini. Wow! Tungu boule, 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 tungu boule. Araro, ariraro. Araro, ariraro. Araro, ariraro. Araro, ariraro. Papa pena kas, mama pena kas, ferm to labous to dormi, ferm to lizie to dormi. Papa pena kas, non, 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 mama pena kas, ferm to labous to dormi, ferm to lizie to dormi. Wow! Tungu boule, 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 tungu boule. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive.